Interview with women, should I say, a special forum with women on Vision 2021, Women Empowerment and National Development. Of course, I have two giant women, one from NPP and one from Team Essa, here in our studio. Of course, I will allow them, they introduce themselves. But before then, we are just going to sift this interview into our local dialect because moo jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko i mu moolu jiibee kaŋ, i ye Mandinka kaŋo moyi le, aniŋ i ye Suruwaa kaŋo moyi le. So, m be i bula la fanaŋ, i ye i faŋ introduce. Assalamu alaikum, viewers. Nte le mu Fatou Karamo Ceesay, KM mobilizing aniŋ KM coordinator. N te a fo coordinator doroŋ, kaatu a mu a bee le ti. Nte le naata ITV. Abaraka baake. Aha, Madam NPP. Thank you very much, Binta. Nte le Nima Kinte, NPP Diaspora Media Chairwoman. Nte le naata le jaŋ bii, ka naa Eye Africa jaŋ, niŋ Madam Ceesay jaŋ, puru n na kacaa soto bankoo la taamandiri ɲaa to, especially musoolu la karoo la. Wo de a keta n ye kontaani kuu baa le ti, and thank you for the invitation. Ala baraka baake, komi n ŋa a fo ɲaamiŋ Angalee kaŋo to, n be a fo la Mandinka kaŋo to koteke. Ɲiŋ mu musoolu le ti minnu ye a loŋ ko i bota naŋ political party fula le to. Independent candidate, i si a fo a la, aniŋ miŋ ye a loŋ ko NPP, National People's Party. Saayiŋ duŋ, bii n ɲanta kacaa miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ taata musoolu la kuwo la, naata national development fo la. Musoolu fanaŋ ye sembentuŋyaa ɲaadii le, ɲiŋ ne mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko n be kacaa la jaŋ. Mbokk yi rek, di leen wax ne, tey moom ñaari ndaanaan lañ fi am si biir studio bi, kenn ku jógee si team Essa Faal, keneen ki jógee si team Barrow. Comme nuñ ko waxee rek, tey moom suñ waxtaan bi dafa dem si affaire yi national development, su nekkee jigéen ñi naka lañ nekk di yëngu si affaire yi national development and also naka lañ leen nekk di dooleel nguur gi, ndax dooleel ne lan ñoom seen parti bi foo xamante ne foofu lañ jógee, ndax naka lañ dooleelee jigéen yi. Lii ay li, loo xamante ne loolu la ñu waxtaanee. Nima, n be a commencé ite faŋo yaa, niŋ ko national women empowerment, sorry, niŋ ko national women empowerment. Atolu faŋo, ali la partiyo, moo jamaa le bi jee i ka complain ne comme musoolu maŋ tara sembentuyaariŋ jee, moo jamaa be a fo la ko NPP mansakundaa, musoolu bataata baake le. Ite ye muŋ ne soto pour ka fo? Binta, wo keta n ye kontaani kuu baa le ti, i ye ɲininkaaroo meŋ ɲininkaa teŋ, ɲininkaari kummaayaa baa le mu. Kaatu niŋ i ye a je n ko a kummaayaata le, niŋ i naata musoolu la karoo la bankoo kaŋ, n na populationo siyaata baake kewoolu ti le. Woto kewolu la kuwo kacaa, wo mu waajiboo le ti. Bari i ka a fo meŋ na, minnu ka a fo ko President Barrow maŋ waatoo aniŋ ka musoolu hati. Maybe a maŋ kuŋ kiliŋ laa ali la haajoo la wo ti. Because President Barrow maŋ tara ka sii jaŋ individual problems la. President Barrow be jaŋ puru bankoo diŋolu le, puru Gambia musoolu le. Wo kamma la, Binta, for the first time in the history of Gambia, President Barrow ye ministry kutoo taa, a ye a kerekere dindiŋolu niŋ musoolu la karoo la, ka a yele ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo bee, wo mu muŋ ne ti, musoolu niŋ dindiŋolu la kuwolu be naasiriŋ ɲaameŋ. Kaatu dindiŋo niŋ a maŋ bo, musoolu maŋ bo. Niŋ musoo maŋ bo, dindiŋo maŋ bo. Niŋ musoo maŋ bo, kewolu maŋ bo. Woto wo kamma la, ka ministry kutoo taa ka a kerekere, a maŋ naa wo dammaa la. Ɲiŋ ministry meŋ ka a fo i ye 5 years strategy plan, i ye wo le soto. Wo muumee already i be a implement kaŋ ne. I ye further 5 years, niŋ ko sanji 5 strategy plan, wo le be laariŋ i buloo kono, i ɲanta naa la meŋ implement la. Wo booriŋ koolaa jee, i be dookuwolu meŋ na musoolu la karoo la. Niŋ ko be duŋ na a kono jaŋ, niŋ i be a ke la ɲiŋ topic by topic le ti, because a siyaata. Bari ɲiŋ siyaata le, bari bituŋ hani fo saayiŋ musoolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ je a kono. Mennu maŋ i faŋo je a kono, itelu le pareeta a la, because i ye a loŋ niŋ i ye politikoo bula i la bankoo la ɲantoo kono, i be bataa la le. Kaatu deemaaroolu meŋ ka naa jaŋ, n ka a je moolu ka deemaaroo soto fo a pareeta, Binta. I ka naa sii ka a fo moolu ye ko bankoo la ɲantoo le wo ti. President Barrow maŋ a ke moo la naamoo ka meŋ joo. Fo kuni i buka naamoo joo? Kuni i ka naamoo joo. Bii i ye naa moo ka a fo i ye ko bii kuni i ka meŋ joo, i buka a soto. Binta be a dii la i la, i maŋ a fo a ye gacci ŋana ma. Fo i ka a kaja fo a kaŋ. Minnu maŋ lafi i faŋo je la a kono, itolu ye a miira le ko wolu la dookuwo, i ka a dii moolu la meŋ maŋ bataa kunto. Wo ye a tara President Barrow le wo naati. So ite fee daal musoolu wolu be empowering ne wo? Wallahi, i ye i empower le. Niŋ n si a dati i ye kiliŋ kiliŋ. Bari n be muruŋ na wo to le. N naata Fatou Karamo Ceesay yaa doroŋ. Of course, i ye a moyi le ɲiŋ maa ye miŋ fo. Atolu faŋo la party, m maŋ a loŋ fo i be lafi la ŋa a fo suruwaa kaŋo to, yéen seen parti bi, fu mu nekk nii gis nañ ne Essa Faal moom tamit jóg na, dugg na si ñoo xamante, moo nekk bëre bi daal, pour nekk président. Léegi yow mi nga xamante ne jigéen nga te yaa ngi si forefront bi di ko support, lan nga foog ne loolu moo lack si président bi ba support loo ko? Binta, jërëjëf si kàddu bi, kontaan naa trop pour si question bi ma laaj nii, ma war ko mën a tontu. Ñun jigéeni Gambia dañ sonn. Soo gisee ñu takku taxaw bootu si ginnaaw Essa Faal pour mu jàppale ñu, dañ sonn. Balaa sa yaram di daw nga jóg fajar, génn si mbedd bi, doo gis benn góor, góor yaa ngi seen digg la. Jigéen ñee daw dem jënd njaay. Marché bi price control, ma starté foofu, amatut. Lu neex waay jaayee. Man business woman la. Weer bi dama daan dem ñetti yoon jëli bagage ñëw. Su ma la waxee 2 months, léegi soo indee bagage pour 2 months, nga joxe ko 2 months, dina jël 6 months. Nit ñi bañuñ ko fay de, ay gor lañ. Waaye wax bi mooy dañ amut. Soo amul, ku laaxut lekk doo laax jaay. Liggéey amut. Jigéen ñaay fay school fees. School fees bi métti na, seer na. Dangaa ne dangaa jàngaloo sa doom, jóg daw pour su jeexalee nga am jàmm, si lañ gën a am coono. Ñun jigéen ñi di Gambie gisuñ suñ bopp si dara. Marché bi dafa métti. Ñi ma ñun xamuñ woon jën yu galaas, jën yi ñoo def si bax. Gambie mosu koo xam. Suñ jën si basket la daan nekk, si paan lañ daan def ay jën. Jigéen ñi dem Tanji fajar, jënd jën ñëw jaay. Tey Chinese yi ñoo moom suñ géej gi. Ñooy tànn lu leen neex, jël jën yu baax yi, import ko mu dem Europe, ñu jël yu sew yi defal ñu ko si galaas, glacé ko ba mu wow. Léegi ni ñoo béccee lekk si la ñoo béccee jën yi si marché bi. Kenn lekkatul lu fresh Gambia. Yépp Chinese yee ko amee. Suñ paree si jën yu sew yooyu noonu, lu leen neex, kuy am 200 dollars si dépense, ñu la saami jën bu baax 200, ñu ma Binta, looy lekk? So daanaka yow dañu bëgg a wax ne jigéen ñi, yéen gisu leen seen bopp si. Gisuñ suñ bopp ñun jigéen ñi nekk si biir kër yi. Góor yi dépense dañ ngaa jox 200 dollars si dem, war a ñëw nga tegal leen añ yu baax. Soo demee si marché bi, ñi ma ji Binta, dangaa gis jànq yi ak jeeg ñeeg mère yi téye seen pañe yi di wër si marché bi, xamuñ lu ñuy togg. Jigéen buy dem marché léegi, soo ko ne looy togg, daf laa ne xamaguma, ba ma egg xam lu ma faa fekk. So daanaka métti na si jigéen. Métti na, foo ko laal dafa métti si dëkk bi. Soo ñun dañuy biir 9 months, war a dem lopitaan, doo am garab. Kayit lañ laa bindal, sa jëkkër su amul xaalis doo naan garab. Paracétamol bi ñu daan joxe sax dafa jafe, glove sax dafa manqué lopitaan. Nga dem ba 9 months sax ba kenn war see xëj, Yàlla mucca loola. Nga tëdd wasin ba pare, fi nga tëddal sa bopp doo ko am. Soo demee ñu ne la lal amut. Ñetti jigéen si benn lal ak seen liir. Sooy dem lopitaan, benn feebar nga faa jógee, mooy da nga biiroon wasin, waaye boo ñibbi infection ngaa ñibbee sa kër. Ndax lan? Lopitaan bu tilim, lopitaan bu ñàkk garab, lopitaan bu amul dara. Nurse yi dañ koo def ba si seen bopp, ngay xool seen kanam yi, yërmande baa nga fa, waaye xamuñ. Ok, so mu ngoog, yow wax nga sa xalaat. Ɲiŋ, i ko mansakundaa, niŋ i ye a je m be ɲiŋ ke kaŋ, because ate ko a maŋ feŋ ke suru Mandinka kaŋo to baake. But ite ko ali la mansakundaa, a be daamiŋ tentiŋ, ali ye kuu jamaa le ke musoolu ye. Fo i si doolu fo noo muŋ ne, because niŋ ate moyi le, a ko kuwolu koleyaata musoolu ma baake le bankoo kaŋ. Bari ite naa maŋ taa wo siloo la. So atolu la mansakundaa ye muŋ ne ke musoolu ye saayiŋ teŋ? Binta, baraka baake, i ye ɲiŋ ɲininkaaroo meŋ ɲininkaa. Bari janniŋ n ka taa i la jaabiroo to foloo, a ye ɲininkaaroolu le ke. Ɲiŋ maŋ kajafiroo ke de, a ye ɲininkaaroo le ke. I ye a loŋ niŋ moo, hani n ka neene. So i lafita a jaabi la ɲininkaaroo le la. Ok, i si a jaabi noo ɲininkaaroo le la. I ye a loŋ politicien o niŋ dookuulaa maŋ kiliŋ, n ka ɲiŋ ne fo i ye. Ntolu mu dookuulaalu le ti, i ye ɲininkaa be miŋ to le, i lafita i faŋolu je la daamiŋ. A kaŋ jendeŋ jaayoolu meŋ fo teŋ, i ye Gambiyanoolu je le. Aduŋ i ye surtout hadamadiŋyaa je le, surtout ntolu misilimoolu. Niŋ i ye a je Alkuraanoo londi, i ko riibaa. Riibaa. Mbaa yaa ngi dégg lu ma wax si, i ko riibaa. No, mu ŋ koo dégg, a ye Mandinka kaŋo moyi. Ok. A ko a maŋ fluent, which I respect. Ok. A ye a moyi le, i faŋo ye a moyi le. Ok, aca, ali naata, naata. Ok. Riibaa, Alkuraanoo kono, niŋ i ye a je i ye a ke jee, n na baluwo niŋ Alkuraan karannaalu ye a juubee le ko, feŋ wo feŋ be Alkuraanoo kono, a ye n na baluwo taa le, a ye a contain till the end of the judgment day. Till the judgment day. Aduŋ ɲiŋ riibaa be naa muŋ to le, ntolu la moolu niŋ i taata naakoo to, ite ye feŋo saŋ jee, ite ye i la naakoo dookuu. I ye taa i ye a waafi ɲoŋ bankudiŋolu la, balafaa ɲanta duŋ na wo le to. Ite la ɲoŋ bankudiŋolu la, kaatu jambandoo niŋ i ye a tara wo loŋ. Ɲiŋ presidentoo ye a taa le, a ye a janjandi through a la agricultural minister la. Bari ɲiŋ ma wolu bee be mansakundaa le koto. No, wolu bee be mansakundaa le koto, because presidentoo le be a dookuu kaŋ. Wolu maŋ tara ka a dookuu, jambandoo meŋ ɲanta waafi la 1300, i ye a ke ko 700. I ye a loŋ ne puru ka a sooneeyandi ko, ite la feŋo, i be a fii la le, i ye a kati daa diimaa la, i ye taa i ye wo fanaŋ implement i ɲoŋ citizenoolu kaŋ. Bari Binta, a maŋ daŋ wo to de. Hani bii m be ɲiŋ riibaa kuwo le to. Ite ye taa i ye feŋo saŋ dalasi 2. Ite lafi dalasi 200 soto la jee. Ite ye a miira wo kuwo be mintoo le? Ali na n faŋolu juubee, what are you doing for your country and what are you doing for your citizens? Ɲiŋ, i ye a miira problemoo be mintoo le? Comme ite ye a fo ɲaameŋ, daameŋ ɲanta ka, yeah, go ahead. Yes, like you're saying, a buka, a be daameŋ tentiŋ comme mansakundaa, i lafita i bondi la kuwo ɲiŋ kono le. For instance, i ka taa dii minnu la, i ye a miira wolu lem problemoo ti or what? N ko banku diŋolu, ntolu lem mansakundaa ti. I ye a loŋ muŋ na ntolu lem mansakundaa ti? Mansa mu kiliŋ ne ti, a niŋ a la kabinetoo, moo dantaŋ. Bari ntolu le si i la plansoolu taa niŋ i ye a implement, ntolu le si a muta noo i fee. Binta, n ka ɲiŋ daameŋ fo, it's a very serious issue. Nte ye taa n na feŋo saŋ 100 dalasi, n na lafi ka a waafi 1000 dalasi. Nte maŋ miira ɲoŋ banku diŋolu la ɲantoo la. Binta, diyaamoo siyaata le de. Bari m batu n na continue, n na m bambaŋ kaatu a ye ɲiŋ jendeŋ jaayoolu meŋ fo teŋ. N ka balafee baake, nte baamaa mu nuŋ jendeŋ jaayoolu ti. Nte ka m baamaa maakoyi marisee kono le. Just so a fanaŋ ye wo understand ko, wo la balafaa daa, wo mu nte ɲantoo le ti, kaatu n ŋa a loŋ ne ko m baamaa nene ye a taki le. I ka taa Senegal le ka fiiri feŋo bondi jee, i ka a naati ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari niŋ i ye a naati ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ ite lafita i ye feŋo saŋ 50 dalasi la, 50 dalasi, i ye lafi 500 soto la jee. Fo ite fanaŋ na ɲantoo teŋ puru ka a je ko price a ye reflect i la banku diŋolu. Bari wo mu mansakundaa la fenkuwo le ti, a ye a ke, m be wo la mansakundaa, no, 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 ite n kuntu la de. M be ne ye a le, but ɲiŋ price control, a ɲanta ke la, a ɲanta bo la mansakundaa la, fo i maŋ a miira? No, price control is against the law. A ka hooding ne saabu. Price control, IMF law, International Monetary Funds, i ye a bayi le ko mansakundaa ka price control ke. Minnu ka a ke jaŋ nuŋ dictator le mu. Ntolu mu democratic mansakundaa le mu. President Barrow mu democratoo le ti. N ko price control te ke noo la. Because law le maŋ, a maŋ soŋ. A maŋ implement. Law te jee miŋ ye a loŋ ko i ye a implement. A maŋ ɲaŋ na ke la, because Binta, niŋ i ye price control ke, a ka hoarding ne saabu. Hoarding wo le moolu ka feŋolu le maabo. Bari n ko, a ye feŋ ne fo jaŋ de. A ko Chineseolu. Ɲiŋ bankuŋ kaŋ moolu ye a loŋ ne ko President Barrow la jamaanoo la, ɲiŋ kontraakoo maŋ sign. So, ɲinnu lafita muŋ ne la, we shoot ourselves on the foot. Moo miŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ sign ite ɲaa la, ɲiŋ mansakundaa ye naa, a ko a ka naa wolu la kontraakoo taa, a ye a bee janjaŋ. I ye ali waafi le nuŋ, naa kata, President Barrow ye a kata a la economy, a ye a komba, niŋ ɲinnu maŋ a fo noo abaraka, i maŋ ɲaŋ na ka a kajafi. So, ite fee, mansakundaa be musoolu maakoyi kaŋ ne kendeke. Baake kendeke. Anduŋ ite be i faŋ je kaŋ jee le. M be n faŋo je kaŋ, no, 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 nte faŋo maŋ n faŋo dammaa je jee. Gambia musoolu be i faŋo je kaŋ jee. Binta, m batu, before you go to her. N lafita ka a yitandi Gambianoolu la ko, surtout Gambia fondinkewolu ko Binta, ɲiŋ the world is moving. We have something that is called the stock market. Hani Europe, i la priceolu taata le i lafaata. Ɲinnu ye a miira ko price kunuŋ i ka meŋ soto dalasi 10, bii i ɲanta ka a soto dalasi 10. So, a buka worldwide kuwo le. So, atolu la mansakundaa. But here, you know why it's extreme? Extreme? Because our citizens. Yeah, I'm coming. N ka nene. Yes. I ye ɲininkaaroo le ke, m batu ne maakoyi. Naata so, a ye a la time exhaust. Ite fanaŋ ye naa naŋ, then you can, exactly, because our citizens are not also, some of them, m be some of them le la de. Aduŋ muumee ɲanta ka n faŋo je change ɲiŋ kono le. N ɲanta ka make sure le na mansakundaa sembentuyaa, whatever hamoo meŋ i lafita ka a ke. A ye saasaa meŋ fo teŋ. Wo le na President Barrow, a naata. No, no, a ko niŋ i taata lopitaanoo to, booroo maŋ tara. Bari moo jamaa ka wo complain. No, no, but wo le na President Barrow naata, health insurance a maŋ soto Africa kono jaŋ, ali a fo moolu ye. A naata ko health insurance, ali bi taa ambulance o jurumaa ali ye jaŋ. Ali bi naa taa la, ali ye taa pharmacy to. Ali ye taa booroo meŋ ɲanta atolu jaara la, ali ye ate ke jee free of charge. N ko, deenaanoo ka cikoo le kumbu. So a buka booroolu soto lopitaanoo? N ko, m be wo le implement. President, niŋ ambulance sotota, booroolu maŋ soto lopitaanoo to, booroo be, wo le na President Barrow niŋ ɲiŋ plan naata 2022. I bi taa i faŋo jaara le health insurance. Wo fanaŋ de, a maŋ ke ko, moolu fanaŋ be a je la ko a be geleŋ teŋ. Komi ntolu, niŋ i taata UK, NHS bi jee, niŋ i taata US, they have their health insurance. Okay. N ko, ɲiŋ ma, Binta, m be kuntu la le, m bi naa je le koteke. Haa, hani saayiŋ na chance dii a fanaŋ na. Okay, because a fanaŋ, haa, m batu, I have to coordinate this. Of course, i ye a moyi le ɲiŋ ma ye miŋ fo. A ye kuma jamaa le fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko i la mansakundaa be a ke kaŋ Gambianoolu ye, especially musoolu. So ŋa ke, ŋa Mandinka kaŋo try doroŋ. A si ke ŋa a miira wo tumoo la ali be ɲoo faham la baake. But, so, Mandinka kaŋo le. Okay, ŋa taa Suruwaa kaŋo kaŋ banta, because ɲiŋ maŋ i Suruwaa kaŋo understand. Haa, ɲiŋ maŋ i Suruwaa moyi le, a ye Mandinka kaŋo. Great. So, saayiŋ, ɲiŋ ma, hold on. Hani wo maŋ kummaayaa saayiŋ tenti. Bari miŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ be ke kaŋ musoolu ye. Anduŋ atolu, saayiŋ, m maŋ lafi pour ali ye tara ɲoo sabali kumoo la, ali ye tara ɲoo jaabi la kuma jamaa la jaŋ. N lafita miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be lafi la pour atolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko ali lafita ke la mansakundaa ti, ali lafita itolu la mansakundaa bondi la jaŋ, atolu ye naa sii. Atolu niŋ ali siita, bayiri ali maŋ ali faŋ je mansakundaa kono. Ali ɲanta muŋ ne ke la musoolu ye? Ali ye a miira musoolu ye muŋ ne lack, ali ɲanta miŋ ke la? Ŋa m be wo miŋ na jee le, but Jenda Njaayo taata fo, a ye miŋ fo, m be wo le senendiyaa. A ko, Jenda Njaayoolu ka bagaasolu bondi Senegal. Moo bee ye seefaa loŋ, seefaa mu jelu le ti. I ye i la seefaa faliŋ. I ye i la dimbaayaa tu jaŋ, i ye bori fo Senegal, i ye bo jee, i ye bagaasoo saŋ, i ye a dundi motoolu kono. I ye naa fo jee, feereyoo be jee, i ye tikitoo kuntu. I ka miŋ bondi i la feere feŋo, janniŋ i ka naa, labaŋo bee, kara kiliŋo bee ka toli le. Fo ntolu Gambia jaŋ maŋ gaadinoo soto. Rice field Haina Njie Harry Pa Char, wo mu meebaloo le ti saayiŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ musoolu sembentuyaa i la gaadinoolu ye a ke jaŋ, bari ntolu ka feere feŋolu bondi Senegal. Muŋ ne ye a tinna Jenda Njaayo, niŋ a naata a te feŋ ke la, i ye seefaa le bondi, i ye taa a saŋ. Ŋa naa wo la. Secondly, a ka miŋ fo teŋ ko price control. Adama Barrow te price control noo la, kaatu businessmanoolu faŋo, wo le ye Adama Barrow tanci, i ye a muta i bulu. I motoo saŋ na, i be a dii la a la, i be a support la politikoo to. Moo miŋ ka a dii la duuma, wo la diyaamoo i buka jamfa jee de. Miŋ ka muŋ dii la duuma? Adama Barrow. Businessmanoolu le ka a sponsor. Doolu, i be a sponsor kaŋ ne. So, businessmanoolu le be a sponsor kaŋ. So, moo miŋ ka maanoo jindi, wo ye motoo saŋ, a ye a duŋ ite la mansakundaa bulu. Niŋ wo ye maanoo lafaa, muŋ na ali be diyaamu la? So, saayiŋ a buka i be a fo kaŋ ne ko businessmanoolu le be. Businessmanoolu le be Adama Barrow kooma. So, wolu ye feŋ wo feŋ ke, Adama Barrow te a daa ke, a faŋo businessmanoo le ti. Nka ate ye a faŋ je mansakundaa le to. Wo allegation le ti de, ah? Hani, businessmanoolu. Businessmanoolu le be Adama Barrow kooma. Itolu le be a kooma. Itolu le loota mitinoo. So, a buka wo le, a buka saayiŋ. Niŋ i ye a je a te diyaamu la business kuwo to, kaatu i ye a tanci jee le. A te diyaamu la jee. Kaatu minnu be a kooma. So, miŋ diyaata wolu doroŋ, wolu be wo le ke la. Good. Kaatu wolu ye a saŋ ne, wolu ye a daa le muta. Adama Barrow te diyaamu la businessmanoolu la price olu la. Price control Gambia jaŋ. M be bankoo le domo la, bari Adama, a la mitin wo mitin, ali bee ka a lamoyi le. Ali ye mitin jamaa le je, Adama Barrow ko m be maanoo jindi la le, walla m be sukuroo jindi la. Ntolu 25 dalasi tulu see potoo, ntolu nene maŋ a loŋ. Ntolu be n faŋ je kaŋ wo le. 20 dalasi duwiliini potoo, Gambia nene maŋ wo loŋ. Bari Aunty Fatou. 1400 American rice miŋ mu less than 1000 dollars, a taata 1050 dollars. Wo mu 1400, Saddam is 2000 dollars. Gambia nene maŋ wo soto. Hani Yaya Jammeh jamaanoo ntolu maŋ wo loŋ. Aunty Fatou, i maŋ a miira i ye feŋ fanaŋ je mansakundaa to le, miŋ ye a loŋ ko at least i ye a ke musoolu ye le. Miŋ ye a loŋ ko a ye niyo laa. Maŋ wo le je. Niŋ i taata jaata kendeyaa la karoo la, a maŋ tara beteyaariŋ. Agriculture maŋ tara beteyaariŋ. Business sector. Aunty Fatou, you were once in with this government. Nte, i ka nte kili nuŋ Fatou Barrow la. Nte be nuŋ UDP le. Bari kabiriŋ Ba Ousainou ko a bota jaŋ Mile 2, a ko 3 years te ke noo la, 5 years. Nte d'accord ta le, bari kabiriŋ i ko 3 years jot na, nte daa te jee. Kaatu constitution mu 5 years le. Kabiriŋ i bota jee, nte ko, he, bari ŋa bo jee. Kaatu moo la kumakaŋo nte ka wo le muta. Adama Barrow, m be Adama Barrow, n ko ŋa fanaŋ na 3 years jot, kaatu a la gentleman agreement. Wo mu nuŋ 3 years le, a ye wo le fo. A taata Senegal, wolu ye a ɲininkaa, a ko duma wo ko he. Soxlaata ma ko te duma bokk. So a buka ite daa 3 years kuwo le ite bondi jee to. 3 years kuwo haa, kaatu a la kumakaŋo, minnu ye i landi siiraŋ kono. Niŋ ite ko wolu le nene, niŋ politikoo siita, i ka miŋ wo miŋ fo. Adama Barrow le siita tele to, a ko. Kuu fo n ye miŋ ye a loŋ ko a kuyaata Adama Barrow. Hani, n ka naa wo le fo i ye. Adama Barrow ko, 3 years, niŋ a faŋ keta ate be bo la jee, a daa faŋo te ke la election o miŋ ka naa. So Adama Barrow fele wo le lafita bankoo la kotenke. So niŋ a siita tele to a ko, niŋ i lafita election o la, miŋ diyaata i ka wo fo. Woto Adama Barrow be neeneroo, a maŋ tara fenkoo ti. Saayiŋ a fo moolu ye, because m maŋ lafi n na time o bee ke Adama, government la fenkoo la. N lafita le pour i ye a fo moolu ye. Adama Barrow, a ɲanta musoolu miŋ maakoyi la, a maŋ wo le ke. So atolu, niŋ ali naata mansakundaa, ntolu naata mansakundaa, niŋ a naata, ntolu foloo foloo, dindiŋolu la jaata kendeyaa aniŋ i la karaŋo. Musoolu la ɲiŋ jende njaayoo niŋ i la ɲiŋ ka musoolu sembentuyaa ka dookuwo dii dindiŋolu la. I ka dindiŋolu miŋ je manoo kono, sunkutundiŋolu be cagayaa la walla i be loo la, a maŋ ke i sawoo ti. I baa ye diŋ jamaa le ti, i bee be jurumaliŋ buŋ kono, niŋ i faa naata a ye 150 dii i baa la. 3000 i faamaa la salary maŋ wo sii, ali be luwaasoo la, maani bootoo seeta, sukuroo seeta, kaasipawoo be siiriŋ. Muna ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Suutoo fo i se yoo le, i ye taa ɲini, i ye naa duŋ i baa bulu pour saama ali se fenke. Ŋa tolu la mansakundaa be wo bee bondi la. A bee be bo la le. Bari Aunty Fatou, i ye a loŋ muŋ ne moolu jaakalindi, parce que politicienolu niŋ waatoo siita, comme ɲiŋ waatoo m be miŋ to tentiŋ, i ka kuma jamaalu le fo moolu ye, minnu ye a loŋ ko electoratesolu lemu wolu ti, minnu ka taa kartee fayoo la, i se i promise kuwo bee la, bari niŋ i naata fo i siita, i ka ɲina wolu la le de. Bari atolu la government. Mansakundaa maŋ ke kiliŋ ti, i ye a loŋ karaŋ naa niŋ miŋ maŋ karaŋ. Muŋ ne ye a tinna a maŋ ke kiliŋ ti? I ye a loŋ muŋ ne? We are aware. Ntolu finta ŋa duniyaa je le, n karanta le, ŋa luwaa loŋ, ŋa moo la hakkoo loŋ. Bari i maŋ a miira ɲinnu fanaŋ na mansakundaa ye fintita le domandiŋ? No, Adama Barrow maŋ karaŋ, Adama mu businessman le ti. Ok. Adama, i te a compare niŋ Essa. Moo miŋ jiita nursing school, aniŋ miŋ graduate from university, you can't compare them. You can't compare Adama's education with Essa. So, a fo moolu ye doroŋ, atolu, ali ye muŋ niŋ muŋ ne soto? Ntolu la mansakundaa na first priority be ke la dindiŋolu la kuwo ti. Second, musoolu na baluuɲaa, kaatu musoolu le taa mu koridaa ti, musoolu le taa mu dindiŋolu ti, musoolu le ka bataa. Ka musoolu maakoyi, i ye i la dimbaayaalu karandi, i ye i la dimbaayaalu kuluu kuu. Baluwo, wo tumoo Gambia, Senegal niŋ ɲiŋ kara dendaŋ saatolu bee ye ɲaa bota Gambia. Feeta fatoo maŋ Gambia nuŋ muta, a bee be cipiriŋ. Senegal ka naa saŋ jaŋ ne. Baluu daa, a be cipiriŋ nuŋ Gambia le. Luwaasoo, a be cipiriŋ ne. So average Gambian buka 6000, 7000 soto, poor Gambian buka wo soto salary. I ka ite joo 3000 dalasi. Ite ɲanta miŋ, i la baluu fo end of month, wo ɲanta ke la 15,000 or 10,000. Ite be baluu la ɲaadii le? Ok. Saayiŋ atolu be wo bondi noo la ɲaadii le? Ali ye strategiesolu soto le baŋ minnu ye a loŋ? Ŋa wo plansolu bee soto le. Ali la plansolu fo moolu ye. Niŋ ntolu fenketa, schoololu specially. I ye a je le moo, janniŋ i ka moo so ɲee la luŋ wo luŋ, a karandi i ka ɲee muta ɲaamiŋ. Dindiŋolu la karaŋo m be loo la jee le. Baluuɲaa, m be loo la jee le. Ɲiŋ jaahali paacaari fiiloo, a te ke la mee baloo ti kotenke, mais maanoo, Gambia te maanoo naati la banta kotenke, a ye naa Gambia. Ɲiŋ jaahali paacaari, niŋ ntolu naata, jaahali paacaari be ke la dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la baluwo si bo noo jaahali paacaari. Gambia maŋ wala. We are less than 2 million. So pour que jaahali paacaari dookuwo, n faŋo ka dookuwo ke, n ka n na fansuŋ maanoo soto, muŋ ne ye a tinna Gambia maŋ wo noo? Masinoo miŋ ka maanoo juraa, hayi na wo keta mee baloo ti saayiŋ, wo fele, wo be naa ke la feeraayoo le ti saayiŋ. So ite ɲiŋ ne mu kuwolu ti minnu ye a loŋ ko i kuyaata. Haa, musoolu miŋ ye faŋ je Adama Barrow la mansakundaa to, studentolu miŋ ye faŋ je mansakundaa la, health sector wo burukata le. Gambia saayiŋ. Bari comme niŋ Gambia saayiŋ, ite maŋ feŋ ne je miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow a ye miŋ dookuu, nte maŋ wo le je. A ye a fo n ye a ye miŋ ke. Ntolu ŋa dookuwo ke, ŋa dookuwo ke. I ka a fo insurance. Muŋ na Adama Barrow niŋ a ko Gambianolu ko, Gambianolu be insurance to. Adama Barrow ye moolu neenee wo la. Adama Barrow si insurance o dii Gambia bee. Wo mu politique diyaamoo. A ye miŋ fo nuŋ ko niŋ i lafita bankoo la, miŋ diyaata i ka wo fo niŋ i ye a soto. A lafita wo le seyiŋ ka naa. Enough is enough. We sick and tired of. De, n ka politicienolu de ka wo ke la. We sick and tired. Ate faŋo Adama Barrow faŋo daa. Aniŋ Adama Barrow is a disgrace to Gambia. Bituŋ bi naa je. Aniŋ i la moo, i kana n kuntu de. Kana n kuntu. Mansa miŋ be sii la ka a fo ko nte ŋa kaburoo le yele. Ŋa furee saba kuŋo wulindi, ka safoo ke. I ye a loŋ interview ɲiŋ, m be a ke la le in an orderly manner. Hani ŋa a loŋ ne, i la moyi de. Hani m be a fo la. Kuma doo be kuma to. Mansa buka a fo jamaa kono, i la dimbaayaa. Nte ka mala le as Gambians, kaatu minnu be banta niŋ i ye a je ka a fo le i la president diyaamuta le kotenke. And they are not Gambians. Nte buka lafi faŋo Adama la kumakaŋolu, i ka a dundi YouTube niŋ feŋolu, kaatu wo mu Gambia la maloo le ti. So ite ye a miira i la president have better things? You can compare them. You can compare them. Okay, so we will come back to you. Ɲiŋ ma, i ye a moyi le a ye minnu fo, but m maŋ lafi pour ŋa taa forth and back, ɲoo jaabiroo. No, we can move forward. We can, no, ɲiŋ ma, we have to move forward. We have to move forward. We don't have time. But then the thing is, n lafita ɲininkaa la miŋ na, what are some of the things miŋ ye a loŋ ko ali la mansakundaa ye a londi koteke pour que musoolu ye naa empower? Comme i ye dulaalu fo le minnu ye a loŋ ko mansakundaa ye musoolu empower jee le. What are some of the projects, what are some of the plans miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a soto musoolu ye koteke baŋ? Binta, baraka baake, fo n se domandiŋ jaabi a la kuwo to. Ntolu mu dookuulaalu le ti, ɲinnu mu dreamerlu le ti. Niŋ i ye a je n ko i mu dreamerlu le ti. Bari n lafita la i ye n so domandiŋ na, niŋ n be diyaamoo la, a kana n kuntu. A kana, hani nte le be ɲiŋ control kaŋ. Thank you very much. So, saayiŋ, a ka naa moo wo moo te moo kuntu la. President Barrow ye n na bankoo, niŋ i ye a je n be a jot kaŋ jaŋ, topicsolu m be wolu le jot kaŋ. Puru n kana fili, a ye daamennu bee claim. Bari i ye a loŋ i te wolu bee jaabi. Non, non, n te a bee jaabi, bari n be jamaa le jaabi la jaŋ. Ntolu mu dookuulaalu le ti. Ɲinnu ka allegation o, opposition yaa mu masiiboolu ti, yaara faŋ. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ ko a be teŋ. Let's hold each other accountable. Allegations is very dangerous. A ka ɲiŋ meŋ fo businessman. Businessman jumaa? We are talking about citizens. Kunuŋ Senegal diŋolu le wulita ye i paree, ye a muta i la mansakundaa fee, and some Gambians are doing that now. It's only the opposition, itolu opposition olu, itolu le lafita ka moolu filindi tilibula baa, bari a te ke la jaŋ. President Barrow be ntolu la bankoo, a be n na bankoo waafi la, businessman jumaa le ye a jaŋ? When you look at the population of Gambia. But is the president working with business people? No, he's working with business people, but also, ndanko baŋ, a be kuwolu le sooneyandi kaŋ, a ka taxoo ke le, hani bii n ka ɲiŋ riibaa meŋ fo, wo le naata, a ka tulisee meŋ fo teŋ. Jumaa le ka tulisee import jaŋ? Niŋ a maŋ citizen o nte. N ko, ali n be n na bankoo, n fanaŋ be reflect la le n na change kono, n na je ko n na bankoo, n ka feŋ wo feŋ waafi jaŋ, niŋ n na a waafi dalasoo la, n na moolu maakoyi, ka reflect n na price olu to. Aduŋ a taata muntoo IMF, n ko, n lafita ka a fo Madam Ceesay jaŋ ko, IMF laws, International Monetary Funds, maŋ soŋ price control la. N lafita a ye wo le understand. I ye a loŋ ɲinnu, i ye a miira ko governance is just like you will think, you just sit and just think anything and it will just happen. Governance maŋ ke wo ɲaama. Mansakundaa buka taa komi n na day to day running. Aduŋ fanaŋ, a ye meŋ fo jaŋ, a ka a fo 3 years jot na. 3 years jot na. Itolu, nte ye a fayi le, UDP ye a fayi, APRC ye a fayi, GDC ye a fayi, Independence ye a fayi. So, atelu ye a miira ko moo dantaŋ na MOU, bankoo bee ɲanta taa la wo la. A te taa. Niŋ President Barrow faŋo ko a be jii la, ntolu le be a suu la. Because of 5 years, wo le n na mandate ti. Niŋ i taata faraku faraku, i ye a loŋ moo jamaa be ɲiŋ kuwo kono, i maŋ a miira nuŋ ko change be soto la. Change soto la, alhamdulillahi. 3 years is not in our constitution, and we go by our constitution. Luwaa la book baa. Nyuma, let's fast forward. Yeah, n be fast forward la daamiŋ. A ka education o meŋ fo. A ko ate la leader, Essa Faal, wo le educate President Barrow ti. Bari wallahi a la education o maŋ a nafaa feŋ na. Kaatu muŋ ne ye a tinna, Binta, a borita bankoo la le when the country needs him most. Biriŋ bankoo suulata ate la. Bari a murunta naŋ ne. A be muru la naŋ, biriŋ jatoo taata, biriŋ jatoo fintita, a ɲanta meŋ ke la, a ye siloo walaŋ ate ye. Bari at least a ye dookuwo ke jaŋ ne, i se meŋ recognize. A ye dookuwo meŋ ke President Barrow la, wo naata a ye. Essa is a disgrace. Wo le ɲanta ke la disgrace ti. Because blood money wo le be a buloo kono. Ite ka taa, fo a taata mennu represent duŋ, mennu ye a loŋ ko they commit atrocities, like, you know what, it's beyond belief ko Essa faŋo la moolu be sii la le, i ye a juubee ko, moo meŋ ye a loŋ ko a ye mayhem le taa, mennu ye mayhem create i la bankoolu kaŋ. Ate taata wo le represent, a ye tooɲaa dii i la, a ye faniyaa dii doolu la. N ko, blood money, a ye a faŋo konti bo wo la foloo. Bari Gambia maŋ naa wo juubee. I ye a je le ko banku diŋolu loŋ. A silata le kunuŋ a maŋ bota. Biriŋ bankoo ye a need. Saayiŋ a naata n kaŋ. Naata dookuwo la. Essa wo ye escape route le taa. Very chances a ye Gambianolu use. Naajoo meŋ na, yara ate hakkiloo be ɲiŋ presidential. It's his constitutional right puru a ye vie for a position. It's his constitutional right. Wo mu tooɲaa le ti. Yeah. Wo mu tooɲaa le ti. Just like President Barrow also, yeah. Bari woto, a ye teŋ ko, niŋ ate ka a fo moolu ye ko turn around, ntolu be ɲaato le ɲini kaŋ, we are going forward. Because ate niŋ a la karaŋo bee, a ye Gambia nafaa muŋ ne la? Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ invest noo bankoo faŋ kaŋ, a maŋ laa bankoo la puru ka invest jaŋ, puru ka kuu samba. Ɲinnu, they should be the last person to talk about our economy. Because their man doesn't believe in the system. But you know, hold on, Nyima. Essa Faal la interview doolu to, a ko investment in this Gambia, for instance, is something that is not really possible. Comme m be ɲiŋ stage miŋ to tentiŋ. I maŋ a miira fanaŋ wo ye a hinda le puru ka, a silata le puru ka invest in the country? Okay, niŋ a silata. Just because comme a be miŋ jee kaŋ fanaŋ a maŋ taa comme a lafita a la ɲaamiŋ. Muŋ na niŋ a loota president yaa la, ite maŋ haaɲi? Maybe wo le ye a tinna a loota president yaa la, Nyima. Kunuŋ, muŋ na niŋ a maŋ naa loo, because jatoo le be nuŋ a ɲaa la, a silata meŋ na, ate ye meŋ mita jatoo ti. Wo le be nuŋ jaŋ, wo le niŋ a silata. N ko, ɲinnu kana politikoo taa i be a jaayi la banku diŋolu kaŋ. This is why people get uptight. Because niŋ i ye i la tooɲaa soto, ɲinnu bi naa naŋ i ko i be sii la a kaŋ. Ite la leader, wo maŋ believe in the system. A nene maŋ believe in the system. A laata neighboring Senegal. Woto Essa contributed muŋ na Senegaloolu ye naata i ye Gambianolu daŋ bii? Because muŋ ne mu, kunuŋ wolu le ka naa bagaasoo ɲini jaŋ. Bii ate ko i ye ne ko, hani ali maŋ naa jaŋ, ali ye bagaasoo ɲini. Ntolu, m be a make sure la n na bankoo ye atolu need, a maŋ jari atolu ye bankoo need. Ɲiŋ health insurance, m be a ɲininkaa la, aduŋ n lafita le a ye wo jaabi n ye. President Barrow ye muŋ ne laahidi jaŋ meŋ naata dookuwo la karoo la? A kana naa n ye 3 years, I'm not interested. Because few people's agreement cannot be. Okay. Nyuma, Nyuma, let's fast forward because time wo le mu problemo ti. A fo moolu ye, ali la mansakundaa ye muŋ ne soto moolu ye koteke pour ka ke i ye. Because, no, Nyuma, hold on. She's a woman and she's not satisfied with the government. So what do you have to make her satisfied with your government? M bi naa wo le to, m bi naa wo le to, wolu jamaa le be m buloo kono, a faŋo be taa. So naa taa, a ke wo fo n ye. M be naa jaŋ daameŋ, janniŋ n ka taa wo to. A ko dead people, Barrow nene maŋ a fo, nte le be Barrow interview kaŋ nuŋ. Barrow never said ko i ka taa, a ko i ka. Ate daamu ka tara jee, ali taa UDP, nte be media le to right now, I'm on record. Ali taa UDP, n ka ɲininkaa, mintoo lem i be safoo saariŋ na Barrow be jee. Barrow never took participation into that. A muka a daa bula jee. A ka meŋ ke ko. A ka a daa ti jee. No, a daa muka a ke. Ɲiŋ le ka a ke. Barrow nene muka believe ɲiŋ mooriyaa. But i laata le ko i ye mooriyaa ɲiŋ ke le. N ko UDP le ye a ke. Because i ye a je le, n daŋ ko baŋ, UDP la leader, i maŋ a je a niŋ a la safuu baa le. Saayiŋ, Barrow is been vindicated. Because i ye jumaa le, safoo je jumaa le buloo kono, niŋ a maŋ ke UDP leader ti jaŋ? A niŋ a la taafiyaa baa be moo bee fee la, a ko a be foɲoo be moo bee maa la, foɲoo te moo bee maa noo la. N ko n naata jaŋ, ɲiŋ health insurance, a be meŋ je kaŋ teŋ. We gonna jaabi noo la. No, no, n te a bee jaabi noo la. M be a fo la Fatou ye ko health insurance is gonna come into effect like how President Barrow promised the Kiam people for electricity, bridges, and then roads. A be meŋ bee ke kaŋ, promise o lemu, aduŋ a be a ke kaŋ. Okay. Jahali Bacharr ka meŋ fo teŋ, $50 million. N na wo le invest jee. N ko, ntolu pareeta le ka Gambia samba forward. Maanoo be in few years time, maanoo te kii la jaŋ. M be maanoo, n faŋo a be n sustain na le. Ali a fo ɲiŋ ne ko i ye i lamoyi dookuulaalu la baŋ. Itolu ye i la politikoo kaari. Ok, n na meŋ soto musoolu ye, wo le ko. Musoolu ye, haa, n lafita wo le loŋ na saayiŋ. Ɲiŋ, how to call it, ɲiŋ jende njaayoo la ka meŋ fo teŋ. Musu kafoolu, ntolu, i ka a fo meŋ na ko Women Enterprise Fund, n na wo le soto musoolu ye jaŋ, kafu jamaa le ye munafaŋ a la. Hani bii ate maŋ a kalamuta jee. N ko, musoolu, all what you need is, ali be ali la kafoo le soto la, ali ye tara ndanku doroŋ ali ka meet, ali ye bank account o soto, ali ye ke kafoo ti doroŋ, ali ye ambition o soto. President Barrow pareeta le Women Enterprise Fund ka kodoo dii ali la, ali ye a taa julayaa. Aduŋ wo be keriŋ ne, a keta le kafu 200 aniŋ feŋ, wolu bee ye munafaŋ ne. Already na, no, no, you cannot cut me. You cannot cut me. No, I'm coming to you. I'm coming. You cannot cut me. I took my time. I listened very keenly. No, I'm coming to you, Auntie Fatou. Let's just give her a minute because I want her to tell us what they have for the women. Exactly. That's what I'm interested in. A ka musoolu la kumoo le kumbo. M be a fo kaŋ n na ɲiŋ ne soto Women Enterprise Fund. Ko niŋ ali naata n na kodoo dii ali la, 5% interest, 6 months fanaŋ grace period, m be wo le dii la ali la niijiiraŋo, i ka a fo wo le niijiiraŋo, fo janniŋ ka ali kaniŋ juloo ɲiŋ na. N ko, wo musu kiliŋolu fanaŋ, scholarship niŋ a naata jaŋ ne 100 loŋ, 50 bee be taa musoolu le yaa. Wo 50 doo, musoolu wo, kewolu wo, m bee be dennoo la a la le. I ye naa daŋ wo la, ɲiŋ a ka education o meŋ fo teŋ, education system, second chance education, President Barrow le ye a dundi jaŋ. A ko karambuŋolu daa seerita, President Barrow ye karambuŋ jelu le. A fo le ko, i ye a loŋ niŋ moolu ko i bi taa private karambuŋo to, that's your own, wo mu ite la decision o le ti. Bari jaŋ free education o, wo le be jaŋ. Niŋ a diyaata ite le, i ye taa private. That's your own choice. Okay, Nyima. At least you have exhausted your time. Thank you. So, saayiŋ, i ye a moyi le Nyima ye meŋ fo, m maŋ lafi i ye muruŋ jee nak, because time o ɲiŋ taata le. N lafita le doroŋ, let's focus on women. Muŋ ne faŋo ye ite dundi politikoo kono fo bii i loota pour ka a fo ko i be keloo ke la pour i ye a je Essa Faal ye mansakundaa? Binta, baraka, kaatu miŋ ye n dundi jee, ŋa a je ko Essa mu tooɲaa moo le ti, anduŋ a ye miŋ woo miŋ promise a be a ke la le. Kaatu a ye a faŋ yitandi Gambia la TRRC. And secondly, i be m bala bari m be dulaa kiliŋ jaabi la. Bari no, we have to. No, I have to. I have to. Okay, so let's go. Let's go. Essa maŋ invest Gambia. Essa be ɲiŋ dookuwo la ICC. Gambia jamaa le be international appointment. Kabiriŋ a waatoo siita, Gambia jamaa, Gambia diŋ jelu le ye i la dookuwo bula i naata? I be i la dookuwo le, i be Gambia support kaŋ, bari i be i la dookuwo le. Essa mu Gambia le ti. TRRC, Adama baŋo faŋo le ye TRRC naati pour ka Barrow yitandi le, Barrow mu moo mu siifaa miŋ ti. Ite ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa. Janneh Commission ye wo buruka, i ye a landi. I ko TRRC, i si a fo ali ye naa Yaya Jammeh la baaroolu fintindi. TRRC be keeriŋ. Minnu kumboota fo i ye ɲaajiyoolu fita, i ye Ala muta. Adama Barrow ye wo dinko, ye wo fenkoolu bee le bondi kotenke. Minnu la moolu faata, i ye Ala muta. TRRC naata, moo bee be siiriŋ, moo bee ye a loŋ. Essa buka statement taa TRRC. I ka foloo dulaa le i ye i la statement taa. I ye naa taa dulaa to, luŋo miŋ na Essa ye i interview, i la statement ka tara daa? Wo le ye a tinna niŋ i ye kumoo fo miŋ maŋ ke taa, a ka a fo i ye ko, i ye miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti, kaatu i la statement be a bulu. Essa maŋ a faŋ naati, ite Adama Barrow miŋ ye TRRC naati. TRRC pareeta, Essa ye a la dookuwo baŋ, a ye a seendi. Ite ko i te wo muta la because of self interest. Wo tumoo a ye a miira ko Yaya Jammeh be naa la, a niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke. Aduŋ TRRC be miŋ fo la, Yaya Jammeh la moolu, wolu te diyaa la i tuloo to. A ko a te wo taa la, TRRC la report maŋ pare. TRRC is just like, niŋ i be buŋo loo la, masoŋo be jee, tile man be jee, electrician be jee, plaster man be jee. Niŋ masoŋo ye a la dookuwo baŋ, a be sila la electrician la dookuwo batu, a ye bee baŋ, a ye caaboo dii, a ye naa dookuu doo taa. Niŋ a pareeta, a be taa contractor le ɲiniŋ na, a ye ɲinnu bula i ye i la dookuwo lafaa, ate ye taa dulaa doo to, wala Essa ye wo le ke. Kabiriŋ a ye TRRC pare, a mu Gambia diŋo le ti. Essa maŋ lafi loo, ntolu le taata Essa tara, Essa ŋa a daandi le more than 7 months, a ye baŋ a ko a te loo la. Atolu le lafita a londi la. Essa, moolu le taata ka a fo a ye ko a ye moolu maakoyi, a ye loo. Essa maŋ, Gambia te Essa joo noo la. Niŋ a tara fenkolu le, Essa ye Ala tentu, a ye Annabi jayi, a la asset moo bee ye a jayi. So, a buka i lafita a fo la moolu ye ko Essa Faal maŋ plan soto nuŋ pour ka loo. Ay, kabiriŋ a dunta TRRC, a ye moolu la bataa miŋ je. Essa, n taata le kabiriŋ TRRC, moo bee ye a je, i ye a la tooɲaa mooyaa juubee, i ye a la honesty juubee, n laata a la, a ko hani ate te loo la. Bari kabiriŋ Essa, COVID naata, Essa dunta Gambia kono, a ye konkoo miŋ je Gambia kono, a ye bataa miŋ je, musoolu miŋ ka bataa, school doolu be jee le, i ka basoolu le fenee i la dindiŋo, ɲanta moo la, anduŋ community le ka a ke jee. Mansakundaa maŋ futa jee. Sula kulo, Essa dunta le fo feroo kono, a ko luŋ kiliŋ, sunkaroo kono, a dunta dulaa doo le to, a ye musoolu tara a niŋ a la dimbaalu be sunteyoo la, a finta a ɲaajiyo jolonta, wo le ye Essa dundi ka a fo ko a be loo la le bankoo ye, a ye banku diŋolu maakoyi, a ye musoolu maakoyi. A dunta daa wo daa mu kumboo le ti, Essa ye bankoo maakoyi le. Nte, wallahi billahi, sunkaroo, Essa naata lopitaani Banjuloo to, a ye mask, n bandiŋ be siiriŋ jee, a diŋolu tuloo be n na. Essa dunta a be envelope dii kaŋ ɲiŋ na, n tonta doroŋ ko, kii Essa la. Minnu labanta, i ko i be duŋ na i ye taa tara, n ko i ko ali kana duŋ, kaatu ɲinnu maŋ booroo soto, i be booroo saŋ na luŋ wo luŋ. A bula itolu fanaŋ Essa be miŋ dii la. Itolu ye wo saŋ booroo la, alitolu naata juubeloo la, ŋa sii banta. A ye a dundi fo envelope banta doroŋ, a finta a taata a la haajoo. Gambiyanoo jamaa le, Yaya Jammeh jamaanoo, Jammeh jamaa le haɲita nuŋ ka naa invest. So, taa baata kunko, i ye taa ɲiŋ real estate o la, Binta, i ye taa juubee. Wo tuma moolu ye kodaalu soto le pour ka a loo i buka haaɲi. Business o, i maŋ haaɲi ka invest Gambia, kaatu wo tuma mansakundaa miŋ be jaŋ, i ka i la dulaa ke le, i ye naa i ye a seize i bulu. Baata kunku juubee, i ye bunjaŋ jelu le teyi jee? One story building o jelu le tiɲaata jee? Jamaa le haaɲita nuŋ wo tumoo, investor lafita naa la Gambia le pour ka a ke. Gambia diŋolu ka naa le fo Senegal ye jii jee, i ye i la dimbaayaalu juubee, i ye muru. Wo tumoo dictatorship le. Ŋa miŋ taa Yaya Jammeh, 22 years of dictatorship. Ŋa taa Adama Barrow 5 years, a miŋ taa, a te soto la ke, enough is enough. We seek enough is enough. Enough is enough. N lafita le doroŋ pour moolu ye fast forward. No, m be naa la jee le. I ye a loŋ, n maŋ lafi miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko. No, n maŋ lafi miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko. Ali tara ɲoo la kumoolu jaabi la kendeŋ. Let's talk about something that is really important to the audience. Wo le ye a tinna n ko i ye ko n maŋ lafi wo scenario la. Okay, saayiŋ n lafita miŋ na, Gambian musoolu ye a loŋ ko neeneeroo, election waatoo le be siiriŋ. Niŋ moo ye siimaŋo dii i la, a ye, sorry, a ye daasaamoo dii i la, a ye kontoŋo dii i la, niŋ a ko a be siimaŋo dii la i la, a believe. Bari moo miŋ maŋ daasaamoo dii i la, a maŋ kontoŋo dii i la, niŋ wo ko i ye ko siimaŋ waatoo batu, niŋ i kuŋo faata, taa i la haajoo la. Adama Barrow ye miŋ ke nuŋ, ka naa a fo ko election waatoo loŋ, i lafita miŋ na, i be wo fo la, niŋ a tambita, i be miŋ ke la, i ye wo ke, wo te soto la kotenke. Adama Barrow ka ɲiŋ manoolu niŋ bee taa ka a hoos hoos ka taa dulaa to, a ka Gambianoolu le fuuli. Anduŋ ali maŋ a loŋ ko i ka duŋ moolu kono le, tii saatoo niŋ dendikoo ka ali hasa. Gambia wo Gambia, Adama Barrow naata i kaŋ, a niŋ a la moolu. Ali kodoolu taa, ali tii saatoolu taa, niŋ karte fayi waatoo siita, daamiŋ diyaata a la, ali taa fayi jee. Ok. Kaatu i maŋ kodoo dii musoolu la, i maŋ musoolu maakoyi, i maŋ musoolu sembenti, fo i ye a loŋ ko 5 years o siita, i soolata Gambia diŋolu la. Saayiŋ ne Adama Barrow ɲanta a loŋ na ko Gambia musoolu ɲanta maakoyi la. Saayiŋ ne a ye a loŋ ko youthsoolu ɲanta maakoyi la. Saayiŋ ne Adama Barrow be insurance naati la. Adama Barrow la musoo bota jaŋ, a taata Fatima Juube jaŋ, Freetown. A dunta lopitaanoo to ka kodoo dii jee, wo ye a tara Banjul lopitaani, glove o le mankita jaŋ. A balafaa, walunta ɲaajiyo le bota. Ŋa First Lady je, ate be Freetown, a be kodoo dii kaŋ Gambia lopitaani. Senegal, moolu ka taa glove le saŋ, minnu be diaspora ka taa. Bii Adama Barrow ka a ka diaspora le neŋ. Niŋ diaspora nkoolu ye i buloo bondi Gambia, Gambia bee be konko la, m be faa la le. N na sinkiloo diaspora, wo le ka a feŋ, Adama Barrow diaspora le ye a londi. N na ɲiŋ keloo niŋ i ye a je Adama Barrow loota, diaspora le ye moolu sembentuyaandi. Ntolu le ye yaa. Ntolu, I want to bring you back to the topic. Topic ɲiŋ is not all about Adama Barrow, but the topic is about women empowerment. Saayiŋ n lafita le puru ka a loŋ. Let's move forward because ɲiŋ ɲoo jaabiroo. Yes, no, what I want to know now is, and Auntie Fatou, hold on. What I want to know now is, ite as a woman and i be politikoo kono. You are on the side of Team Essa Faal. Ye atolu empower ɲaadii le at this point puru ye jikoo soto comme niŋ Essa Faal keta president ti, he will continue empowering women? Fatou, ntolu ŋa a je le Essa ye balafaa le soto musoolu niŋ dindiŋolu to. Essa la ɲiŋ campaign bee, a ye musoolu le ganaa saba ka diina kelu ti. Hani kuu keta, a ka a fo le foloo, ali musoolu fenke. Feŋ wo feŋ Essa be a ke la, a ka dindiŋolu le tambindi, a ye naa musoolu laa jee. Wo le ye a tinna ntolu ŋa jikoo soto ko niŋ Essa naata, musoolu minnu bee be kumboo la, n na ɲaajoo be fita la le. Essa have plans. Can you tell us some of these plans? Essa niŋ a naata, kafoolu be soto, a ka kafoolu miŋ fo, kafoolu meeta Gambia 5 years. Adama Barrow maŋ taa kafoo wo kafoo tara, i ye kodoo dii i la. I la self interest because of i solota bankoo la, wo le ye a tinna i ka ɲiŋ ke. Ntolu niŋ n pareeta kafoolu, n be taa duŋ na musu kafoolu to, i ye ɲiŋ musu kafoolu je le, ɲiŋ local kafoolu teŋ. Wolu le ka school fees olu joo. Wolu le ka luwaasoolu joo, wolu le ka ke i la dépense olu lafaa. Wolu le ka i la kodoo bondi, niŋ i ye a je dindiŋolu ka taa back way, dindiŋ 10 niŋ a taata, six of them, i baamaaɲoolu le ye back way kodoo dii i la puru i ye taa, kaatu muŋ ne, i bataata le. I lafita le i diŋolu ye i maakoyi. Ntolu la Mandinka Kunda, paa bii ka tara siiriŋ ne. N baamaaɲoolu le ka taa jenda jaayoo la Jana marché. Niŋ 12 siita 1, i ye bori naŋ suwo kono, i ye tabiroolu ke. Niŋ i pareeta, i ye bori naa koo to. Fo ntolu fanaŋ be, ntolu maamaɲoolu ye wo le taki. N baaɲoolu ye wo taki. N faaɲoolu ye wo taki. N diŋolu, ntolu ŋa wo taki. Ntolu maŋ lafi n diŋolu niŋ mamariŋolu ye wo taki. N lafita le saayiŋ, n lafita le n na alifaalu ye sii suwo kono, dindiŋolu ka taa ɲini. Dindiŋolu ka, i ka sii le, dindiŋolu niŋ sunkutoolu ka finti le, kambaanoolu ye finti, i ye taa tiiɲaŋ dulaa to. A maŋ ke ko i maŋ lafi sii la i yaa. I ka malu le, i ye wuli somandaa, i maŋ feŋ soto. I be miŋ ke la suwo kono. I maŋ dookuu soto, i karanta le, i maŋ dookuu soto. Musoolu be siiriŋ, i maŋ tara dookuu la, i maŋ tara feŋ na. Capital moo soto. Niŋ a tara Adama Barrow ko a be musoolu sembentuyaa la 5 years, Binta. Teŋ duŋ saayiŋ musoolu te kumboo la kotenke. A banta. So, saayiŋ i be daamiŋ, ite ye a miira Team Essa Faal wo le be musoolu samba la ɲaa to. Ite ye a miira Team Barrow wo le be musoolu fanaŋ samba la ɲaa to. Saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko m be opportunity dii la audience wolu la fanaŋ puru i ye line olu yele, puru itolu fanaŋ si i la contribution o dii ɲiŋ programme o to. Bari niŋ ali lafita number ɲiŋ call la, ali lafita contribute la on this program, please. A ye focus, a ye ke respectoo kaŋ. Anduŋ a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be programme o ɲiŋ, a be ideas lafaa la moolu ye minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la. I si number taa le doroŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti 2323213. 2323213, wo le mu number ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye a call, ali be contribution o ke la le ɲiŋ programme o to as it is going as of now. So saayiŋ m bi naa Ɲiima yaa doroŋ, Ɲiima, m maŋ lafi footan baa ko ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, n lafita le saayiŋ, let's talk about something very important, which is women. Musoolu, moolu ye a je le ko Gambia jaŋ, majority, niŋ a naata politikoo la karoo la, musoolu le forefront o ɲiŋ muta. Anduŋ i ka a fo le fanaŋ, wo tumoo politikoo kono musoolu ka bulukosoolu dammaa le ke. Musoolu ka tara bulukosoolu dammaa le. Fo ite ye a miira saayiŋ wo narrative o ɲiŋ change ta le baŋ? Saayiŋ ite mu politician o le ti anduŋ you're a woman. I ye narrative olu ɲiŋ je ɲaadii le saayiŋ? A baraka baake Binta. Wo ɲininkaaroo. Ɲiima, ite jaabiri ke la jaŋ saayiŋ de. Hani, hani, Ɲiima, ŋa taa doroŋ saayiŋ. Time o ti jee, Ɲiima. The thing is, nte naata moolu le represent jaŋ. N naata party le represent. Niŋ moo ye kuma fo, i ye a loŋ ɲolu, n ko i ye ko dookuulaa fele siiriŋ. Politics. Saayiŋ dookuwo ɲiŋ na wo kacaa baŋ. Ndanko baŋ dookuwo ɲiŋ ko le fo i ye. A ka meŋ fo moo maŋ haaɲi naa la invest la jaŋ. President Barrow naata invest jaŋ. President Barrow, wo naata le a invest ɲiŋ bankoo kaŋ when Essa Faal was scared to rescue his people. A maŋ haaɲi ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ ka naa jaŋ ka a la moolu rescue. President Barrow naata le jaŋ, a ye a la real estate yele jaŋ, because a lafita change ke la wo le la. A ye Gambia diŋolu taa, a ye i employ. Wo niŋ Essa maŋ kiliŋ yaa. Essa is a comedian. A ka ɲiŋ COVID meŋ fo teŋ. COVID saaga, a ye i bula moolu le fee, mennu ye a loŋ ko wolu le wulita, charity-lu, meŋ keta, the name of the charity, itolu ye a loŋ ne nte ka meŋ fo, Feed the Nation. Itolu be a fo la le. I ye taa, i ye account meŋ dundi ɲoo bulu, aniŋ i ye taa accountability la foloo. Aniŋ i ye taa, Essa cannot, Essa is angry. Okay, ɲiŋ maŋ na caller soto le, na first caller soto le. No, na first caller soto le. Hello, assalamu alaikum, caller. Hello? M be kontoŋ na, i niŋ baara, i ye muŋ contribution ne soto programme to? Yoo, okay, saayiŋ ko. Hello? Yes, hello caller, yes, go ahead. Saayiŋ i be moyi kaŋ ne? Yes, m be moyi kaŋ ne. Yoo, n ko. Nte ye a miira janniŋ diŋolu la daalaa mutalaalu be diyaamu la, diŋolu faŋolu le ɲanta naa la. I ye diyaamu bari i be mara la ntolu la, i be n na bankoo mara la ɲaameŋ na, i be m mara la ɲaameŋ na, n si wo loŋ. Hello? Okay, i si naa noo koteke baŋ domandiŋ, because m maŋ tara i moyi kaŋ baake. We are struggling to hear you. Ŋa a miira diŋolu faŋolu le ɲanta sii la, i be m mara la ɲaameŋ na, ŋa a loŋ. Bari niŋ diŋolu la daalaa mutalaalu naata ke sii jaŋ, wolu be ɲoo saba la, nte maŋ wo kummayaa noo, nte ye a miira diŋolu faŋolu le ɲanta naa la, ke naa sii, comme ça Halifa Sallah niŋ Essa Faal ye a ke ɲaameŋ na. Wo le kummaayaata. Barka baake, n i la kumoo moyi la, a ko, minnu lafita ke la mansa ti, wolu faŋo ye naa sii, wo le ke naa kummaayaata ɲoo saboo ti. Bari bituŋ, programme o maŋ ke ɲoo saba programme o ti. Programme o le miŋ ye a loŋ ko, m be ideas olu le fenke kaŋ. Ɲinnu mu musoo le ti, niŋ i ye a jiibee miŋ be safeeriŋ as a tag, ɲiŋ mu kuulu ti, programme o lem pour musoolu, anduŋ n lafita le n niŋ musoolu ye kacaa pour ka i je i be ɲaameŋ politikoo kono, anduŋ i ye sembentuyaa ɲaameŋ. A barka baake ɲiŋ ma. Ŋa a loŋ wo fanaŋ be soto la le, inshallah, m be wolu fanaŋ invite la jaŋ ne, anduŋ m be sii la le, n niŋ wolu fanaŋ ye kacaa. N niŋ Essa Faal kacaata nuŋ jaŋ ne, n niŋ President Barrow fanaŋ kacaata nuŋ ne, Eye Africa, of course. N niŋ candidate jamaa le fanaŋ kacaata jaŋ minnu ye a loŋ ko i be lafiriŋ ka ke president ti. Mama Kandeh, n niŋ wolu fanaŋ kacaata le. Anduŋ candidate jamaa fanaŋ, n niŋ wolu kacaata le. Bari m be ɲiŋ ma bula la doroŋ. Ɲiŋ ma, m maŋ lafi na muruŋo dulaa to ka sila. Saayiŋ n lafita miŋ na, ɲiŋ ma a fo moolu ye, atolu, ali ye ali faŋ je ɲaadii le politikoo kono? Politikoo kono, Binta, n ko jamaa le ka naa, m be siiriŋ jaŋ pole. I ye a loŋ niŋ i ko NPP, m be party le represent kaŋ. Wo le n ko i ye i faŋ je ɲaadii le NPP? Ok, wo le m bi naa wo to le. N ko, President Barrow ye kayiroo le dii musoolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. President Barrow, wo ye kayiroo meŋ dii, fo i to Essa haaɲita kunuŋ a silata meŋ na, bii a naata kuwo ke. Saayiŋ na Essa la kuwo bula jee baŋ. No, n te a tu la jee. Because i ye a loŋ muŋ ne. Fo n se move forward. Hani m be move forward le, na Essa la moolu je le, they are making allegations, endless allegations. Essa is an angry, moo be balafaa noo la musoo la ɲaadii? Essa is an angry person. Compared to Barrow, i te i laa noo la the same. Bari niŋ i ko is an angry person, fo i maŋ a miira a ye miŋ je with things that had happened. Excuse me, things that had happened in the past 22 years, regarding the TRRC. Fo ɲiŋ ma i maŋ a miira, maybe that's why he is angry. No, no, meŋ happen ta TRRC fo Barrow le wo ke? Barrow maŋ wo ke, aduŋ meŋ happen ta TRRC, a maŋ ke ko Barrow be wo le ke kaŋ bii. Woto ate bii saa faa noo, hamanaka, saa kuruntu noo, ate be wo le fadi kaŋ. Saa taata, ate silata saa la, biriŋ wo taata, wo kuruntu doo be daameŋ, a ka taa wo lipa lipa. Ali a fo Essa ye tenkuŋ, Barrow be dookuwo la, niŋ ali naata kayiroo la, Democratoo le mu a ti. Niŋ i ye a tara Gambianoolu la caller doo fanaŋ soto. Na caller doo fanaŋ soto. Hello, assalamu alaikum, caller. Welcome to the program. I niŋ baara. A buka n niŋ wo maŋ ɲoo moyi noo, bari ɲiŋ ma n se continue noo doroŋ. Yes, I will come back to you. But then, ɲiŋ ma n lafita le, no, n lafita le na move forward. Ɲiŋ ma, let's talk about how you guys seen yourself. No, we are not going back to that topic, ɲiŋ ma. We are moving forward. Okay, we moving forward. Yes. A ye meŋ fo jaŋ, moving forward, niŋ i ye bankoo baa maamaa, i ye musoolu maa le fo i maŋ a maa? Because a ko wo taata Sierra Leone, wo be moolu taa la. Ɲiŋ ma hani saayiŋ i be jaabiroo la de. N maŋ tara jaabiroo la. Bankoo baa maa be wo la, aduŋ m be musoolu la kuwo la, wo duŋ ye musoolu la kuwo muta ɲaameŋ. I te naa naa i ye a fo ko i be kaŋo laa la wo la tenseŋ ke. N ko, ɲilu fo atelu ye a miira ko ka banku niŋ banku, ɲilu la na Yaya Jammeh niŋ Senegal maŋ diyaa de. I ye ɲilu je le, i ka banku niŋ banku le kelendi. I ka banku niŋ banku le sobindi ɲoo la. Niŋ ɲiŋ taata Sierra Leone. Na kuntu jee to, niŋ ɲiŋ caller fanaŋ ye taa. Assalamu alaikum, caller. Hello, assalamu alaikum. Welcome to the program, caller. Yeah, m be ali moyi kaŋ ne, bari. Caller, m be kontoŋ na, i ka call ke naŋ mintoo la aniŋ i tondiŋ? M be call ke kaŋ right now. Soto nuŋ, feŋ, programoo to. Ok, ok. Lafa programme la le, kala do. Caller, m be i lamoyi kaŋ. Okay, sorry, i si call ke noo koteke because we are struggling to hear you, caller. Nyima, I just want us to move forward from this. I have only 15 minutes. So we cannot go forward and back on this. Bari musoolu baamaa, don't you think it would be very sad niŋ musoolu baamaa meŋ mu First Lady ti, Fatoumata Bah Barrow, wo maŋ musoolu la ɲantoo taa, a ye a topatoo jaŋ, a ka taa wandi bankoo to. So ite ye a miira ko a ye musoolu la ɲantoolu taa le? Wo ye wo tambindi le, fo a tambita, n ko i ye a je le, n ka meŋ fo i ye, Binta. Allegation le ɲiŋ ti. President, manaka Fatou Bah Barrow, niŋ i ye a je a taata Sierra Leone, banku niŋ banku la teeriyaa importanta Gambia fee baake le. Surtout wo taata daameŋ, wo niŋ Gambia bee ɲanta ka ke kiliŋo le ti. Aduŋ a ka ɲiŋ kodoo meŋ fo teŋ, i ka a je ne ko jelle ŋa daa diita ɲaadii le. Moo i ka taa dulaa to le. Niŋ misaali fee Fatou Bah Barrow niŋ Fatou Jabi naata jaŋ. First Lady Fatou Jabi naata jaŋ. Niŋ Fatou Bah Barrow ɲanta ka taa hospitaloo to, ate ɲanta meŋ dii la, a si a dii noo wo la le, a ka a ye ko a dii hospitaloo la. Wo bee ka ke le. Wo bee mu bilateral relationshipoo le ti. Ɲinnu lafita, i ye a loŋ ko kumoo, i ka a kalaŋ na, i ka naa, i ka a naati, i ka banku fuloolu taa, i ka. Ɲiŋ ma i ye jee seneyandi le, saayiŋ ŋa taa. No, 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 m maŋ a fo i be miŋ ke la, i ye wo fo le. Bari n ko le ko ali ye ali faŋ je ɲaadii le. Okay, thank you. We have something, President Barrow be feŋ ne introduce kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko quota bill, quota system, sorry, quota system. Parliamentoo kono ɲiŋ MP mennu ye a loŋ ko i bi jee, wolu ye a loŋ ne nte ka meŋ fo. Hey, n kontoŋ, n ka kuma kenseŋ fo de, meŋ be keriŋ ko la fo de. N ko, wo quota billoo wo be ke la muŋ ne ti, wo President Barrow ye a je le ko, muŋ ne ye a tinna musoolu ka participate politikoo kono? Muŋ ne ye a tinna musoolu ka bata n na society kono? Bari niŋ i taata n na officeolu kono, i ye taa n na political dulaalu to, muŋ ne na gender equality is not taking its effect? Wo le ye a tinna a ye ɲiŋ taa, a ye a billoo naati puru i ye ɲiŋ pass. I si a je musoolu meŋ be parliamentoo kono, i si siyaa jee. Kaatu President Barrow la parliamentoo faŋo kono, niŋ i ye a juubee aniŋ NPP la executiveolu kono, musoolu te baŋ na jee. Aduŋ niŋ i ye a je nte bi naa represent la jaŋ, ntolu bee ye n faŋo je politikoo le kono. Niŋ nte, i ye a loŋ ate, a maŋ ka maate la post loŋ, a ye daameŋ fo, fo KM something. But we have lots of us meŋ ye a loŋ ko nte le marata media la, diaspora media chairwoman ti. Aduŋ wo post jamaa niŋ jamaa, vice president o, wo mu musoo le ti. N ko. So, atolu ye ali faŋ je politikoo kono. N na n faŋo je jee le, n seeta n na n faŋo je jee, aduŋ Gambia diŋolu ye i faŋo je jee le, mennu faŋo je jee, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko kuniŋ i borita, i ye n na jatoo faa, fo a pareeta, bii i ko i be a ke, i ko, no, i ye time jamaa le dii a la. No, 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 caller le soto, so I have to call, okay, yeah, I have to give them the floor also. Hello, assalamu alaikum, caller, m be i kontoŋ na. Hello, assalamu alaikum. Alaikum salam, hello. Assalamu alaikum, caller. M be i kontoŋ na, i ka call ke naŋ mintoo le aniŋ i too diimaa? N ka call ke naŋ jamaa, nte le mu Suleiman Fuso. Go ahead. M be ali kontoŋ na, m be ɲiŋ maa kontoŋ na NPP, n ka a fo ɲiŋ maa NPP, m be i kontoŋ na baake. Okay, go ahead, caller. Aniŋ Isa fanaŋ, n musu ɲiŋ be m bala, m be siiriŋ, m be a fanaŋ kontoŋ na, m be i fanaŋ kontoŋ na baake. Programme ɲiŋ ɲaariŋ baake fa. Meŋ be keŋ doroŋ, i ye a loŋ diyaamoolu ka siyaa. Bari President Barrow ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kono, Gambia diŋolu bee ye a je. Bari n si a fo saayiŋ, karte fayoo saayiŋ, sibiti luŋo le mu, a be ke la karte fayoo ti. But wo sibiti luŋo niŋ i ko wiiw rek, a ka munta Barrow le mu. Fo a faŋo ye ɲiŋ maa ye, a ye foɲo, a ye taa suwo kono, a ye kafee miŋ, a ye laa, a ye siinoo. M be a tentu la, m be a jayi la wo kamma. Kabiriŋ a ye a tiketoo kula ka taa fo Gambia, a taata karte fayoo ke jee. A baraka baake. Woto a la ɲiŋ keta NPP bulu kontaanoo ti, a keta seewoo ti. Woto m be duwaa la ɲiŋ maa, Ala maa so sima ɲiŋ kata kendeyaa la. M be duwaa la fanaŋ NPP diŋolu be daa wo daa, ali bee ɲiŋ muɲoo niŋ faŋo taa. Because niŋ mennu be ɲoo ma kaŋ, mennu mu Sonko duŋ koo ti, wolu maŋ feŋ loŋ niŋ a maŋ ke faanendiroo ti, wolu maŋ feŋ loŋ niŋ a maŋ ke ka moolu la lafiloo neŋ, ka moolu la wuluɲaa saata. I ye a je. Anduŋ politikoo fanaŋ buka taa wo ɲaama. Politikoo muɲu le, muɲu le, muɲu le ko ka ɲoo yaayaa le mu. A maŋ ke kele kuu ti. Bari tambatandoo be keriŋ doroŋ, kumoolu ka siyaa doroŋ. Ok, bari ali ŋa muɲu, ŋa sabari, ŋa peace londi ɲiŋ bankoo kono, ŋa Okay, caller. A baraka baake, n na time o maŋ siyaa, bari a baraka baake for the contribution. Janniŋ m bi taa doroŋ, m be ali remind na call number la miŋ ye a loŋ ko ali be call ke la wo le to, wo lem 2323213, 2323213. Ɲiŋ ne mu number ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye moolu call studio kono jaŋ doroŋ ali be moolu soto la. Ali fanaŋ ye ali la ideas olu fo, ali fanaŋ ye ali la contribution olu ke, miŋ taata politikoo, sakantuma musoolu mennu ye a loŋ ko i be politikoo la kuwo to, ali ye a je ɲaadii le. Ɲiima, I'm not going back to you. I'll come to her. But we will come back to you later. Ɲiima, hani n na muru, i ye a loŋ Ɲiima, n ye i ɲininkaa miŋ na, i maŋ tara n jaabi kaŋ wo la, Ɲiima. Okay. Okay, so i be continue la on that topic. Yes. Okay, n na caller doo soto n ka naa le. Hello, caller, assalamu alaikum. Hello, caller, assalamu alaikum. Caller, i la tele talaa domandiŋ puru n na ɲoo moyi noo, because m be daamiŋ teŋ m be struggle kaŋ ne puru ka i moyi. Hello? N te wo moyi noo la, a buka wo taata le. Bari hani fo saayiŋ m be ali remind la rek, number miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta call ke la wo le to, 2323213. Niŋ ali ye moolu call doroŋ, ali fanaŋ si ali la contribution ke. Ɲiima, quickly, in just 2 minutes, i ye a complete, i be miŋ fo kaŋ, because saayiŋ teŋ time. Taata n na executive o kono, NPP executive o mennu ye a loŋ ko n na wolu le londi, musoolu jamaa baa le bi jee, musoo jamaa le ye i faŋo je kuwo kono. Aduŋ niŋ i ye a je n ko i ko President Barrow maŋ feeyaa musoolu la kuwo la. Moo meŋ ye a loŋ ko a naata, ɲiŋ quota system bi, n ka meŋ fo i ye, ɲiŋ quota system biloo meŋ i lafita ka a pass teŋ. President Barrow la a make sure ko ka a naati Gambianoo le ko parliamentoo faŋo kono musoolu meŋ be represent kaŋ a maŋ siyaa. Because a ye a je le ko musoolu niŋ wolu ye i la ɲantoo taa i ye a muta, ite la ɲantoo taata le, a succeed ta le. Because i ye meŋ kiŋ i ka a cakati le. Bari a maŋ daŋ wo dammaa fanaŋ na, Binta. President Barrow naata a je le ko, ɲiŋ hotline o musoo, niŋ i ye a je musoo be naa ɲantoo soto la, puru ka naa politikoo kono, a niŋ i le be tara laariŋ. Hotline olu a ye wolu le yele ka a je ko women, musoo niŋ i ye a abuse ɲiŋ bankoo kaŋ, a ti taa kotenke. I ye n na ɲantoo dii n na, puru n na naa n na kacaa, n na aadoolu bula jee, ka n na aadoolu be tara jee le. Bari n kana a fo ɲoo ye ko, ok, niŋ kaari ye kuu jawoo ke i la, yamfa, n te yamfa noo la ɲiŋ kuwo bee la. Doolu bi jee fo n si sii le, luwaa fanaŋ ye a la kuwo taa jee. Ite i buloo taa la, i ye naa musoo la kuwo ye i dimi doroŋ, i ye i buloo laa musoo kaŋ. Wo bee naata President Barrow jamaanoo le kaŋ. N ko, mansa jamaana diimaa, mansa le mu a ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye meŋ fo a ka wo le ke. Jaŋ opposition olu be bataa la le de, for the first time in the history of the Gambia. Opposition olu, they will suffer. So, Ɲiima, n na caller doo soto le koteke, but we will come back to you after we talk to Auntie Fatou. Hello, caller, m be i kontoŋ na. Hello. Assalamu alaikum. M be i kontoŋ na, i too diŋ, aniŋ i be call ke kaŋ mintoo le? M be call na Serekunda. Yes, i ye muŋ contribution ne soto program o to bii? Wala be suwa kaŋo le moyi baake de. Okay, ban contribution nga am si programme bi tey? Waaw, ok. Pour sa plateau bi moom rafet na trop. Jërëjëf. Waaye maa ngi laa yëgal ne waa NPP bi na ko ne mu noppal boppam. Gis nga gars yi Essa Faal complain lañ dëkk, Adama Barrow li moo def ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko. Waaw, te li ngay ñaan bii Barrow, bu soobee Yàlla, ñoom, gars yi Essa Faal bàyyi leen seen complain, ñoom loolu lañ xam. Ko ñun. Ok, caller. Jërëjëf, sa contribution bi. Léegi dañoo ñëw si yow rek. Dañu bugga, bugguñu comme nu ma leen waxee rek. Léegi si jigéen ñi laay dugga. Buñ delluwaat foofu noonu, waaye am na ay caller yoo xamante ne call nañ fii nii, te am na lu ñu wax, nañ dellu si loolu noonu tuuti pour ñu mun a contribute, ñu mun a wan ñoom tamit seen contribution bi, yow naka nga ko gisee? Ñoom li ñoo waxi farfar la ñoo wax, parce que li xew, gumba, ndaama du teew ñu nataal. Gambie ne dañ gis li xew ba pare. So ñoom li ñoo waxi farfar la, ñun duñ ci tontu. Léegi fu mu Gambien si la ñoo bàyyi. Binta, xaaral ma dellu si mbiri jigéen ñi. Pour wax la li tax ñun jigéen ñi Gambie ñu sawar pour Essa Faal doon président. To start with, Essa campagne am bi jigéen ñi la dooleel. Jigéen ñi ñoo génn, ñooy mobiliser si. Assistant coordinator bi góor la KM, waaye assistant bi man la. Am nañ yaayi gox, am nañ bàjjeni gox, ñuy dugg si biir kër yi. Te house to house si jigéen yee koo def, ñooy wax ak jigéen ñi. So yéen gis ñun ñoo gis jigéen ñi lan lañ coono ak li ñuy wax, te xam nañ li suñ président yi am pour jigéen ñi. Te secondly, ma wax la leen pour wax la ne Essa dafa dooleel jigéen. T-shirt yi bu ñu ñëwee, ñëpp seen t-shirt yi dañ ko jëndee, dañ ko order China. Essa order benn t-shirt China, t-shirt yëpp Gambia lañ ko jëlee, daf ne nañ ko jox Gambia te jigéen lañ ko jox. Jigéen mooy print t-shirt si. Góor ñaa ngi koo def, waaye few góor ñoo print t-shirt Essa Faal. Daf ne Gambian si toog amuñ liggéey, nañ gis seen bopp si campagne bi. Suñ benn t-shirt jógewul China, t-shirt yi Gambia lañ ko jëndee, Gambia lañ ko printé, Gambian si lañ ko jox. So dinaa la dog foofu noonu parce que am nañ beneen caller. Hello, asalaamaaleykum caller, i be call ke kaŋ mintoo le aniŋ i toondiŋ? Asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum caller. Waaleykum salaam. N be kontoŋ na, i be call ke kaŋ mintoo le aniŋ i toondiŋ? N be kontoŋ na Nema School. Ok, caller, i ye muŋ contribution le soto nuŋ programme to bii? Muŋ ne i la contribution ti programme to bii? N be kontoŋ na programme la, programme kummaayaata baake. N be ali kontoŋ na, n be ali nimbaara baake. Banku diŋolu dammaa be siiriŋ, i be kacaa ke kaŋ, i be lamoyi ke la. Ɲiŋ Makinde fanaŋ, n be a nimbaara la baake, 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 baake. A la contribution, a la kuuta baake. Aduŋ President Barrow, a ye musoolu sembentuyaa baake le, a ye fondinkewolu sembentuyaa. N be a tentu la wo la, n be a jayi la wo la. So biriŋ a ka doo faa aniŋ bii teema, bankoo ye kayiroo soto baake. Moo maŋ silaŋ jaŋ, moo bee be haaɲiriŋ. Moo meŋ diyaata i ka wo le. Nuŋ to niŋ i la moo filita i ma, i buka haaɲi ka taa police station. Niŋ i la baa filita, i ka taa police station. Bii Adama Barrow, n be Ala tentu la a ma baake. N be a jayi la. N be a fo la a ye nimbaara. Aduŋ n be a joo la le fanaŋ. December karoo tili 4. Ala baraka. A barka baake caller, n be kontoŋ na. Nañ continue rek si li nga doon wax noonu, am na solo trop. Waaw, ñun suñ t-shirt yi, contract bi jigéen lañ ko jox. Bi mu demee ba ëpp ko doole, moom moo jox ñeneen ñi pour ñu def. Waaye dañ gis ne doomi Gambien si waruñ lu nekk ñu dem jëlee ko si jéggaani si biti di indi. Nañuy jox doomi Gambien yi ñu gis seen bopp. Ni ku la jox nag ndéewoo, bu la diggee añ ko, Essa daf ñu jox ndéewoo. Te gëm nañ ne bu añ ñëwee. So dafa mel ni jigéen ñi ñoo boot Essa Faal. Essa jigéen ñee ko boot, jigéen ñee dem jooy. Gis nga bi ñu njëkkee jox report bi, Adama Barrow receive ko, second bi maa call Essa ne ko, su report bi suñ ko yóbbu wootee, Adama Barrow jëlu ko, ñun jigéen ñi mobilise nañ suñu boppa 200, dinañ génn. Wane Gambia ne ñun ñoo la soxla, yow soxlawoo, yow sant nga Yàlla, li ngay am am nga. Essa ba si sitaaram sant na Yàlla, kar macha Allah, law la ca doomu jàmbur. Waaye ñun jigéen ñi ñoo ko soxla, ñun ñoo bëggoon a génn far Essa génn. Essa bu génnutoon, ñun ñu génn dem jëlee Essa, parce que ñun jigéen ñi ñoo ko soxla. Parce que xam nañu Dinañ ci delluwaat, am na beneen caller, ñu jël kooku noonu rek. Hello, asalaamaaleykum caller. Ok, so, ñàkk nañ caller boobu noonu, léegi ñu leen continuer rek. Ñun jigéen ñi dañ ci gis suñu bopp. Ok, hello caller, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. I nuŋ baara, n be kontoŋ na, i too diimaa aniŋ i be call ke kaŋ mintoo le? Nte le Mustapha Silla. I be call ke kaŋ mintoo le, Mustapha? N be Sukuta le right now. Muŋ ne i la programme to bii? Ok, ali la ɲiŋ programme be diyaariŋ baake. Barka baake. N ko. Caller, n be lamoyi kaŋ. Hello? Yes, n be lamoyi kaŋ, n be moyi kaŋ ne. N ko ali la programme be diyaariŋ baake. Yes, go ahead. I ye muŋ contribution ne soto? Musundiŋo, Essa Faal la moo ɲiŋ, a ka kumoo meŋ fo. N baala, i ye i la tele talaa domandi, i ye i la telefonoo taa, i ye i lamoyi jee, because n be feedback le soto kaŋ jaŋ. Ok, Aunty Fatou, yow continuer sa wax bi rek, loo doon wax. Ñun jigéen ñi dañ gis suñu bopp si Essa Faal. Especially jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ñàkk doole, toog si biir kër yi, amuñ luñ liggéey. Nekkul ne jënd jaay rek la, si biir kër yi da ngaa gis ñi nga xam ne housewife lañ, waaye nekkuñ si dara. Lu seen jëkkër yi jëlewul si biti wala seen njaboot indi ko, duñ mun a sustain seen bopp. Essa si ñooñu la gën a jublu, am nañ programme si ñoom. Ñi nga xam ne dinañ jàppale jigéen ñi, jox leen funds. Du luñ la xam ne dañ la ko may, waaye interest bi daanaka is next to nothing. Dinañ jàppale jigéen ñi, jox leen ñu génn dem liggéey, parce que jigéen soo ko yaatalee rek, àddina nga yaatal. Jigéen mooy àddina. Ñooy jur, ñooy yar, ñoo amee, ñoo boot, ñoo iir. Successful man boo gis, xamal ne iron lady mu ngi si gannaawam. Aunty Fatou, dama am benn question rek balaa programme bi di jeex bu ma la bëgg a laajte. Essa depuis mu am intention bii nii, lan moo nekk loolu loo xamante ne defal na ko jigéen ñi, ba jigéen ñi jóg ñu ne ñoom bëgg nañ support Essa, bëgg nañ koo taxawal pour loo xamante ne ñoom seen njëriñ la ëllëg? Am na loo xamante ne defal na ko jigéen ñi? Balaa ngaa ñëw foofu noonu rek, ñu jël caller bi nii, suñ paree nga ñëw, ñu ñëw si question boobu noonu. Hello, asalaamaaleykum, caller. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yoo, n be kontoŋ na, i be call ke kaŋ mintoo le, aniŋ i ye muŋ contribution ne soto programme o to? N be call ke kaŋ Jimara le, Jimara. Ok. Muŋ ne i la contribution o ti? N lafita contribute la kacaa to domandiŋ. Yoo, meŋ be Essa Faal la kumoo fo kaŋ aniŋ NPP la kumoo. Nte ŋa a je le ko Essa Faal, a niŋ a sayi moo le meŋ ka lafita ka Gambia maakoyi le, woto tente. But niŋ i ye a je moolu ye Essa Faal recommend because of ɲiŋ government siita, wo le ye a naati naŋ dookuwo la jaŋ, moolu maŋ naa dookuwo la, moo si a loŋ. Because niŋ i ye a je moolu ye a suutee, a la ɲiŋ dookuwo, wo le ye a tinna moolu ye a suutee. Noto moo maŋ Essa Faal, ite meŋ be siiriŋ, ite maŋ Essa Faal loŋ. Ok. Woto wo be musoolu sembentiri la ɲaadii le, because a maŋ feŋ soto, a si meŋ produce noo, musoolu si meŋ use noo, ale. Aha, caller. Yes, go ahead. Okay, so we are having difficulty. N ŋa a loŋ ne ko pour ka a soto, pour ka a moyi baake, a koleyaata baake. Bari bituŋ, n be muru la le. N be callersoolu fanaŋ daani la. Moo wo moo ye call ke, i ye a make sure at least i ye i la telephone use pour ka a jiibee, or i ye i la tele taa i ye a reduce pour moolu ye ɲoo moyi noo. Niŋ wo nteŋ a ka koleyaa n ma jaŋ baake le pour ka i moyi. Anduŋ ali be diyaamu kaŋ minnu ye fanaŋ, a ka koleyaa i ma baake le pour i ye ali moyi ali be miŋ fo kaŋ. Aunty Fatou, ok, Aunty Fatou, balaa ñuy demaat, am na beneen caller, baalal ma rek, ñu jëlaat kooku noonu, suñ paree ñu jox la. Hello, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Caller, n be kontoŋ na, i be call ke kaŋ mintoo le aniŋ i too? Nte too mu Aisha. N ka call ke Sukuta. Ok, Aisha, go ahead. I ye muŋ contribution ne soto programme o to bii? Nte Essa Faal la ɲiŋ musoo ɲiŋ ka diyaamu, a la point ɲiŋ important baake. Because niŋ i ye a jiibee, musoolu be bataa kaŋ Gambia baake. Musoolu be taa kaŋ Lagos, i ka faa jee. Nte mu student o ti, nte ka taa Gambia College. Bari niŋ n ka taa school, n ka studentolu je le, sako musoolu, i ka bataa meŋ ke siloo kaŋ. Saayiŋ school busoolu maŋ tara taa kaŋ. Niŋ i naata, i ka tambi moolu la le, i ka taa Basse. I ka taa mintoo, Basse? School fees fanaŋ ka joo. 21,000 moolu ka wo le joo every year. Ok. School fees daa be jooyaariŋ fo. Musoo, nte baamaa ka gaadinoo ke, bari a be bataariŋ ɲaameŋ. Price o, niŋ i taata marché to, feŋo bee daa be jooyaariŋ. Tulu seefoo ti kiliŋ, 25 dalasi, ntolu maŋ wo loŋ. Yoo, ala baraka baake. A barka baake i la contribution o to. Aunty Fatou, nañ dem rek, dégg nga caller bi lu mu wax, waaye danañ jàll parce que amuñu time léegi fu mu nekk nii, nañ dem rek si lu ma. Binta, si li ma wax mooy Essa, li mu defal jigéen ñi, Essa, jigéen ñi jaar TRRC xam nañ li Essa defal jigéen ñi. Mooy jigéen yi nga xam ne dañ leen nootoon, noot seen jëkkër yi, ak jigéen yi ñu noot, ak ñi ñu jaay doole, ak ñi jàppatu si dara, ñi nga xam ne especially seen jëkkër yi nekkatuñ fi. Essa, ñi jaar TRRC, ñu bari jaar naa ñoom foo xam ne, ñu bari suñ toogee wax te Yàlla xam nañ ne Essa, xam nga naka, liñ wax TRRC ba rongoñ ñi rot. Essa dafa toog TRRC jooy ndax jigéen si biir xolam. Jaar naa foofu dimbale ay jigéen, jigéen ñooñu noonu ñoo jóg mobilize seen bopp, gis fu leen Essa jaar. Because ki ñëw ne la sa jëkkër dañ ko rey, waruñ koo rey, dinañ ko indi doxal luwa. Lu war a am, luwa am la, su ñu ne compensate, ñu compensate leen, sooy fay, ñu fay. TRRC bi jeexagul, kooku delluwaat na Yaya Jammeh, kaa ñu ànd liggéey. Jigéen ñi looloo leen jooyloo. Yow sa jëkkër ñu rey ko, ñu invite la TRRC nga dem joxe statement, ñu ne la luwa la ñoo dogal, yow nga toog di xaar ne alhamdulilahi rabil alamin, ku def ñaawteef bii suma jëkkër, Yàlla indi na luwa tey, dinañ doxal luwa. Dégguloo dara, TRRC report bi Thursday lañ ko joxe. Loolu jeexagul, ki def, teñ ne moo def, nga oo kooku ne ko kaay ñu ànd liggéey, ba kooku bañee nga di ko xas. Adama Barrow dafa dugg UDP, di fa génn xaaj ko ñaar, dugg APRC xaaj ko ñeneent. Président boo xam ne fu mu dugg toj fa, fu mu dugg tas fa, kooku soxlawuñ ko. Ñun jigéen ñi dañ jooy te dañ bëgg ku fompa suñu rongoñ, ku ñu dimbale ñu yar suñuy doom, ku ñu dimbale ñu dundal suñu boppa, ku ñu dimbale ñu liggéey. Ñun liggéey lañ xam. Man bi ma jeexalee school ba léegi, musuma liggéey si government, business laay def. Su business doxoon ñu gis si suñu boppa, dañoo boot si Adama Barrow. Mu ngoog. Dooleel ko, waaye may ma rek. Waaw, dama am caller, foog ma jël caller bi parce que suma time bi tamit jeex na. Hello, asalaamaaleykum caller. Waaleykum salaam, hello. I nuŋ baara, m be i kontoŋ na. I too dii aniŋ i be call ke kaŋ mintoo le, caller? Nte too mu Musa Kane, m be kumandiroo la Sukuta. Ok, caller, i ye muŋ contribution ne soto programme o to bii? Nte ŋa meŋ soto programme o to wo le mu, Adama Barrow la musundiŋo meŋ be siiriŋ, meŋ NPP represent. A be meŋ fo kaŋ jaŋ, wo maŋ tara soto, wo maŋ tara jee kaŋ. Because Gambia to ŋa a je le, musoolu be bataariŋ baake. Niŋ i taata n na lopitaanoolu to, boori si jee, feŋ si jee, wo be moolu batandi kaŋ baake. So, wo bee mu government na problème o le ti. Niŋ i ka pharmacy je meŋ ye a loŋ ko, like, i taata jee, i ka jee tara, jee booroolu be faariŋ jee tep tep. Lopitaanoolu buka booroo soto. So, n na ɲinnu be bataariŋ baake. So, marché o, wo te fo la, because niŋ i taata marché to, saayiŋ jimboolu 250. Aniŋ i ka ɲiŋ tinselu meŋ fo teŋ, wolu bee daa be jawuyaa. Hello? Yes, yes, go ahead, caller. Hello? Yes, okay. So, wo be kuntu la jelu to because saayiŋ tentiŋ time o banta le tak, anduŋ m be time o faŋo suuɲaa kaŋ ne, m be daamiŋ tentiŋ. Silaŋ, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko m be i bula la, i ye i la kuma labaŋo fo doroŋ, janniŋ m be taagatoo la. Nte la kuma labaŋo wo loŋ, n lafita le Adama Barrow ye musoolu bula ka musoolu neene. I ye a loŋ miŋ be ke la, Ala le ye wo loŋ. Bari moo la kumakaŋo, wo le mu moo ti. Niŋ i ye kumoo fo i ye a baayi doroŋ, nte ɲaŋo, m buka i muta kotenke. Nte ka moo muta kumakaŋo le. Niŋ i ye kumoo fo la doroŋ, nte ka jutu i la le. Nte, i ka n kili nuŋ Fatou Barrow le. Ntolu le ye Yaya Jammeh bondi jaŋ. Niŋ Yaya Jammeh be seeriŋ nuŋ jaŋ Gambia fo saayiŋ, nte te tara la Gambia jaŋ. N be tara la outside country. Kabiriŋ Adama Barrow be kali la Sénégal, ntolu le be Sénégal. So niŋ wo naata, ntolu miŋ bataata a ye. Adama Barrow maŋ wo je, fo a ka a fo ko, da nga politique moom, soo ko bëggee da nga wax li nga wax, soo amee def, woto a ye ntolu le yab. Aduŋ ntolu maŋ ɲaŋ na yab la. Ntolu le ŋa a sindi jee. Adama Barrow maŋ jatoo faa. I ye ate cika le ka i muroo dii a la, i ye a puusu jatoo kaŋo to. I ye a maakoyi, a ye jatoo faa. Woto ate maŋ jatoo faa, Adama mu hani dundu meleŋ ne faa saka jati. A ye musoolu la ɲantoolu dii, a ye musoolu maakoyi, a ye duŋ. Saayiŋ Gambia College, jooroo le be jee, wo tumoo jee mu free le ti, bii jooroo le be jee. Free education maŋ soto. Ok. Aunty Fatou, i la time be baŋ kaŋ ne. Ntolu lafita Adama Barrow, a ye neeneeroo bula. A ye committee bula. Ka diyaamu moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ laa kumoo to. A ye kumoolu fo Gambianoolu maŋ tara sii noo la, i ye i ɲaa yele le. Enough is enough. Ok, Aunty Fatou, enough is enough. So, m be sara la moolu bee la, viewers, Matu, Binta, sorry. Because time o banta le saŋ, m be daamiŋ, time o banta le saŋ. Di wax ñoom ñépp bye bye. Di gërëm bu baax waa Eye Africa TV. Di gërëm suma naataango, suma sët la, parce que man yaayam Badibunka la, te man Badibunka ñooy suma doom, man Tilibonka la. One Gambia la. After all, ñun Gambia lañ bugga, ñun Gambia lañ gis, ñun Gambia lañ soxla, te jàmm la ñuy oo suñu réew. So, liy yóbbu Gambia kanam, ñun moom la ñoo ut. So, after all, it's one happy Gambia. Okay. Aunty Fatou, thank you so much. And na sister, saayiŋ m be daamiŋ tentiŋ waatoo banta le. Jaabir ti ye silaŋ nuŋ a banta le tak. Saayiŋ a be daamiŋ tentiŋ hani. Saayiŋ n kay na sara doroŋ parce que time o banta le. Nte faŋo m be Eye Africa la time o suuɲaa kaŋ, silaŋ na taa doroŋ. Haa. M be a kontoŋ na. Wo niŋ n na kontondiroo maŋ kiliyaa because a ye feŋ ne fo jaŋ important baake le. A ko, niŋ moo ye i daa saamandi, a ye i kontoŋ daa, woto a be i siimandi la, wo meŋ be wo kaŋ, wo mu President Adama Barrow le ti. Woto m be a fo la i ye abaraka. Nte nak, n na politique ɲaa a fatata le, because moo ye meŋ ke, at least hani one thing lom. If you want me to take you as a serious politician, at least one thing, one good thing, i ɲanta wo fo la i la opponent la karoo la le. Which is, one time, i ka a fo meŋ ye Tanka Tanka, is it Tinki Tanka? A contribute wo la land kuwo la le. I will thank him for that. Because I don't think ko m be a la disadvantage dammaa le je la. Although a la disadvantage, niŋ i ye a niŋ a la advantage laa, niŋ a be basikuloo kaŋ, a tabita le curum. Because a maŋ advantage. advantage jamaa soto, disadvantage le siyaata. Bari a la wo advantage, nte be a acknowledge la le. Kaatu ɲiŋ siita jaŋ ne, a maŋ feŋ acknowledge. So I'm not taking her as a serious politician. A serious politician should be able to point out things that are positive. Aduŋ wo mu tooɲaa le ti. TRRC a ka meŋ fo teŋ. No, no, niŋ a ye n kuntu nte sonna de. TRRC a ka meŋ fo teŋ, President Barrow le wo londi. Niŋ i ye a je, Essa Binna ye bala faa, President Barrow ye wo londi jaŋ ne. Aduŋ a niŋ Yaya Jammeh, MOU maŋ tara i teema. A ye a je le ko a lafita Gambianoolu unite ndi la le, aduŋ wo mu President Barrow la ɲantoo le ti, aduŋ wo ɲanta ke la le. A ka fonsoolu meŋ fo teŋ. Interest. Ɲinnu mu dreamer le ti. These people are dreamers. Because i ye a loŋ. Then we are good dreamers. Ite be fonds meŋ fo kaŋ. A so, a maŋ tara kaŋ so. Haa, ite, bari i fanaŋ ye tariyaa, because time banta. N ko le ko i ye sara. Okay, saayiŋ nte ka meŋ, nte te n sara noo la because a diyaamuta le, m batu n fanaŋ ye diyaamu. So saayiŋ, fonsoolu itolu ka meŋ fo teŋ, ite be naa i be a fo la m be ɲiŋ ne ke la, aniŋ meŋ be a ke kaŋ baŋ. Ali kana ɲoo niinii ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bari i be feŋo contradict kaŋ jaŋ baa, baa, baa ke le. N ko, jatoo meŋ naata, ite be a fo la ko meŋ naata, Essa naata jaŋ. Kunuŋ a maŋ bala faa, kunuŋ musoolu i be i diŋolu muta la, i be i faalu muta la, i be kuwo bee ke la. Ate le maŋ naa naŋ, ali ye bala faa wo ye, a ye naa naŋ m bee ye wura n na keloo ke. President Barrow ye a la kunkoo meŋ taa, a ye a janjaŋ, a ye a la fiiroo ke, katiroo siita, ali ka naa wo le kata, a te ke la jaŋ ne. Ali naa naŋ n na banku ɲoo kooma, n na taa waafiroo. N ko, maternal mortality i ka meŋ fo teŋ. Ali ɲanta naati la jaŋ ne, ali ka a kalandiŋ politicianoolu sindi. Because jamaa le be n bulu ɲanta meŋ fo la. Binta, jamaa le be n bulu ɲanta meŋ fo la. Haa, saayiŋ n be wo fo la luŋ doo. West Africa kono, ntolu la maternal mortality, 433 per 100,000. Ite ye a miira ko ntolu, aniŋ niŋ i taata West Africa. Ɲiŋ maŋ a loŋ ne, kumoolu minnu be daa ko a te baŋ na. A te baŋ na. Haa, silaŋ duŋ. Saayiŋ, yoo. Saayiŋ n pareeta le. Saayiŋ n pareeta le. I ye a loŋ, last comma, aniŋ mennu be jee. Essa maŋ ke nte la faŋo la problème ti. I ye a loŋ muŋ ne, Essa naata BP laa la. Jumaa le la problème? UDP. Wolu le la problème. Versus Gambia. Saayiŋ i sonta le ko UDP maŋ i la problème. Non, non, i ye a loŋ muŋ ne ko muŋ na problème ti. I sonta le ko UDP maŋ i la problème. Ɲiŋ ko bee je, i maŋ a je a ka a fo Barrow taata daa wo daa. Barrow ka moo kendoolu le taa. Aduŋ ali la moo kendoolu mennu tuta jee, m bi naa make sure le. Saayiŋ time banta le Ɲiima. No, time banta, time banta. Hani time banta, Ɲiima nte soŋ la wo la silaŋ. Time banta, hani, hani, hani. Time banta le, hani i la 1 minute banta. A ka meŋ fo teŋ. Ɲiima, time banta le. Last minute meŋ naata, Binta. Time banta le. Meŋ a ti taa noo China, a ye a loŋ ne a ti taa noo China. Ɲiŋ mu businessman le ti. A ti taa noo China. M be wo le duŋ na because of. No, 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 time banta le. Woto saayiŋ n maŋ na kontondiroo. Hani, m be kontondiroo. Hani, hani, hani. M be kontoŋ na. Abaraka, abaraka Ɲiima na koy. Okay, Binta, m be kontoŋ na. Abaraka baake Ɲiima. M be n diŋo kontoŋ na jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko Madam Ceesay. I ye a kontoŋ nuŋ ne. Non, non, m be a kontoŋ na koteŋ. Iyo. Niŋ a kontoŋ nuŋ, a ye meŋ kontoŋ. Ok, ali abaraka baake, m baadiŋolu minnu be a loŋ ko i be jiibeeroo la. Thank you so much, and this brings us to the end of this program. And of course, we are giving you another rendezvous in the evening at 6 p.m. for another special edition on Decision 2020. Of course, m be ɲiŋ ke la ali la all the time, and we will come every single day to bring you a different thing, different topic, and with different things. Like I always say, Eye Africa TV. Do follow Eye Africa TV always, because ntolu le be ali la jaŋ, ntolu le ka kuwolu naati ali la minnu ye a loŋ ko ali suulata wolu la. Ali abaraka baake, fo waati doo koteke in the evening, inshallah. Mbokk yi, 4 fan ci weeri décembre ci